vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. Esei tambe ta optenibel na Nagico. Nagico t'ei pa bo. Asina ta, nan tin awor aki tambe un kampaña kaminda bo por pinta i i gana i esei ta pa e héroenan chikito ku tin un impakto grandi den komunidat. Skolnan ta partisipá i skolnan Apart ku e studiante ta gana premio, e skol tambe ta bai tin premio pa nan, anto premionan cash. Tur esei ku Nagico. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí te ku sinku ora i media tardi pa bende bo loke bo mester pa service bo auto, bende piesa, nan ta bende tapa di wiel, nan ta bende wiper, kos pa laba auto, bateria, taira. Bishita nos un rato, nos ta bende toolsnan tambe pa drecha auto. Na CarQuest bo ta haya tur tur kos. Packages 24/7, esaki ta e luga kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha? No ta problema, Packages 24/7 t'ei pa yuda abo sin ningun problema. Esei ta Packages 24/7, bende bo bo ticket pa bo bai biaha na e destinashon ku abo ta deseá. Ecogas, e bòter di gas chikito t'ei pa bo. Bòter di gas chikito, esei ta di Ecogas, Ecogas, sí. E ta keda na Tanki Flip i tambe na San Nicolas. Bo ta pasa drive thru i nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Aruba, no lubidá tambe ku Kampion tin su piská, e pargo ke pikuda, ke mulato, ke tuna, e filèt di piská. Tur ta warda riba bo i e piská kòrá di plato tambe. Te ku tres or kampion ta habrí. Yuca Restaurant ta keda patras e ta keda patras di Royal Plaza. Einan e ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat. Un restaurant nobo i nan tin pa bo e seafood boil i tambe roti ku seafood. Tur e kumindanan dushi aki ta warda riba bo. Rabo stobá, karni stobá, Carni porco stobá, carni baca stobá, galiña stobá. Bishita Yuca Restaurant cu ta warda riba bo. Anto Betham Bali ta keda tambe den Havenstraat patras di Royal Plaza y nan ta ofrece rijsttafel na prijs special cu 12 dishes. P'esey pasa bishita Betham Bali, come barica yen y curason Sí, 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 sí. contento. Aha, aha. Ah, aha, aha. Sí, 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 sí. Sí. Sí, sí, sí. Ok. Dale pues. Ta 12 or mas 41 minuut. Bon tardi, bon tardi, bon bini den nos edicion di Enfoke. Awe ta djabierna y awe nos ta riba dia 5 di juni di aña 2026. 5 di juni, djabierna, 12 or mas 42 minuut cu ta ora exacto mi ta yama bo bon bini den nos informenan. Nos noticianan ta cuminsa cayente cayente awe djabièrnè pa motibo cu un rato pasa a sosode un accidente, un desgracia, danki Dios no tin herido, pero un di e desgracianan cu ta haci hopi dolor pasobra ta trata aki di dos auto cu a accidenta riba e brug di Lagun, Bidi Cavender ta den tur e chatnan e tin video ta. E un brug di Lagun kaminda ku un Nissan March a dal den un Mercedes Benz ku ta e Mercedes Benz di gabinete di gobernador di Aruba. No ta A uno ku ta e outo ofisial di gobernador sino ta e outo di e direktor di gabinete di gobernador ku tambe ta kore un outo marka Mercedes Benz di Iroskin. Laurent Warnick, ku ta e direktor di gabinete, pa un of otro motibu, mi no sa si ta e ta fout of ta e otro auto ta fout, pero e Nissan March ku e Mercedes Benz a haña nan den un aksidente ku konsekuensia ku e Mercedes Benz a bai awa i ora el a bai kompletamente bou di awa, den e awa di lagun i i konsekuentemente e direktor di gabinete di gobernador a logra sali for di e auto cu a bay completamente den lama, of den lagun den e caso aki, y a logra sali ileso. No tin herido, polis yega mesora na sitio pa asina por investiga e desgracia aki. E imagennan aki ta mustra di mas o menos con esaki a sucede. Esey ta director Lauren Warnick cu a enbolbi ta kere un di e autonan ki no a duna preferencia na e otro, pero e Mercedes Benz a bay completamente bou di awa den lagun. Un eksperto di outo a bisa mi ku e tipo di outonan aki Mercedes Benz asina ke flot, asina ke bai bou awa kompletamente no ta sirbi mas. Ke men esaki ta un, nan ta bisa den ingles total loss i djaki ta gobernador ta outo nobo mester kumpra pa gabinete aki ke men mi amigo Cuco a kaba di haña un outo inesperá pa kumpra den purá aki na e desgrasia ke a tuma lugar. Esaki ta e kaya Zoutmanstraat I e krusada Zoutmanstraat i Kaya Harms, ku ta eks Kaya Lagoenweg, einan e desgrasia a tuma lugar. Einan ta nèt banda di unda ántes e ofisina di bintikuater ora tabata situá. Manera mi a bisa bo, no tin herido, pero obviamente ku un Mercedes Benz di doshe mil euro bou awa, e daño material ta konsiderabel. Anto Nissan March Segun mi ta right hand tambe a dal den dje. Ke men esei ta e informashonnan ku un rato pasá, algun minüt pasá a akontesé. Nos kolega Kevin Valderrama a sali mesora pa e sitio pa asina trese e promé imágennan pa nos kompartí ku nos televidentenan, nos usuarionan i nos siguidornan riba retnan sosial. Esaki ta e informashon di un rato pasá. Ayera, manera bo a por ripará, e diskushon tabata bastante kayente riba asuntu di polis, asuntu di recherche. Nos a trese esaki padilanti, algun siman pasá e mesun minister di hustisia a trese padilanti ku tin un skarsedat di polisnan hudisial, ku nan ta yama nan recherche, ku ta polisnan ku eigenlijk ta resultá den cuerpo policial pero cu ta traha directamente bou di Ministerio Publico, fiscal. Manera bo sa fiscal ta esnan cu ta lidera investigacionnan penal y ora un persona bay na un polis bay entrega un keho abo ta bay recherche kantoor bo ta entrega un keho di menasa of di di ladronicia of di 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 maltrato cualkier sea bo bo keho e recherche ta tuma bo keho e ta prepare I e tin ku manda e Ministerio Públiko pa einan un fiskal disidí si ta tuma e kaso òf nò. Momento ku e fiskal bisa sí, anto e fiskal ta duna òrdu pa interogá e otro persona òf detené e otro persona i un kaso ta kuminsá kana. No tur polis ta un rishèrshe i bo tin ku sigui un kurso speshal pa bo por hasi e trabou aki. I Ku añanan, pa un of otro motibu, no a rekluta mas risherge of a kambia nan manda nan otro departamento ku a kousa ku awoki tin un situashon kaminda tin un limitashon pisa i no por ehersé e trabou. Despues ku Minister di Hustisia mes a papia riba e tema aki tabata Lito Laclay ku apenas promé di yüni a bira presidente di sindikato di polis riba spa a vociferá su preocupacion, a manda carta pa Alto Comisario y a manda carta pa Minister. Caminda ki ta bisa mester haci algo urgente. Aparentemente Minister lo a manda un carta tres siman pasá pa mando policial instruyendo kico pa haci, pero nan no hacié. Anteori e ultimo a pone cu Ministerio Publico mes a dicidi e Procurador General a emiti un Komunikado di prensa di kual e ta bisa bèrdat tin skarsedat pero no wak i banda. Bai wak banda di gobièrnu òf gobièrnunan ku deliberadamente no a perkurá pa tin sufisiente polis i hasta kòrta den presupuesto di kuerpo polisial ku 10% adishonal na mart binti binti sinku di lokual ya nan a kòrta kaba den pasado. E minister ta bisa ku no ta bèrdat nan no a kòrta den personal sino den goederennan diensten pero Den e baibin aki, ayera den ora di e tardi, e Alto Comisario Ramon Arne a topa cu nos y a duna nos e banda di e banda di polis, di mando policial, di kico ta e situacion y tambe kico tin pensa di haci pa remedia e situacion andando. Sí, we hebben nos tin un president nobo. Ik heb de president ook gefeliciteerd met zijn aanstelling. Ja, weet je, het ta bon. Weet je, het is goed dat hij enthousiast is. Hij is, hij is, ja, hij ta nobo. Hij ta sharp en hij ta bon. Weet je, het is heel goed dat hij, ja, dat hij, dat hij kritisch is. Kijk, kritisch zijn is no ta un problema, weet je wel. Het ta, zolang e intencionnan. Die kritiek, ta bon. Als je goede intenties hebt bij de kritiek, is het goed. Ik zou alleen, ik zou de meneer de nieuwe voorzitter wel meegeven, hè, hè, dat het goed is om voordat je in de media gaat en je uitspraken doet, dat je wederhoor zoekt. Hè. Dus ik heb meneer nog nooit gesproken. En het is met dat respecto stijl, pero het is niet mijn stijl. Hè. Dus als je iets zegt, en dat is ook een beetje een, we zijn een code of police, ora bo bai papia, weet je, zorg dat je de feiten kent. Dat je wederhoor hebt gepleegd. Zodat als je wat zegt, het is dat. Dus veel dingen wat meneer heeft gezegd, wat de voorzitter heeft gezegd, no ta berdat. En dat is zonde. Pero mi ta respetá. Ik heb meerdere brieven gestuurd. Over de inhoud daarvan kan ik inderdaad helaas niks zeggen. Pero ik heb hem ook een brief teruggestuurd. Maar wat ik vooral heb gedaan, kijk, wat hopi importante voor mij is, laga nos in verbinding, laten we met elkaar praten. Dus ik heb hem een brief gestuurd met een uitnodiging om te komen zitten met mij en het KMT zodat we kunnen praten en dat we, ja, kijk, nos tin un meta in komun, weet je wel, het welzijn, het bienestar di eh, colleganan en het bienestar di organisashon, dat is wat we allebei samen willen. En volgens mij moet dat het doel zijn. Dus mi no tin un problema ku un aktitut krítiko. Ja, dat is alleen maar goed. Pero e intenshonnan mester ta bon. Hè? Dus kritisch zijn om vooruitstrevend te zijn. Ora bo ta gewoon solamente krítiko, alleen maar om kritisch te zijn, dat is destructief. En dat kan niet het doel zijn. Dat staat ook in de statuten van een vakbond. Dat je als vakbond moet zorgen voor verbinding en voor welzijn en voor samenwerking. En dat, samenwerking doe je als je met elkaar praat in plaats van over elkaar. Dus ik wacht op de bond en het bestuur om een gesprek. En ik moet zeggen, ik kijk uit naar goede samenwerking. Hè. Met de vorige bond hebben we ook goed samengewerkt. Dus ik hoop dat we dat nu kunnen voortzetten. Dus, nee, eigenlijk weet je, kritisch houden no ta verkeerd. Weet je, een aktitut krítiko no ta verkeerd. Pero ta mi stijl pa buska solushonnan in plaats van problemanan. En dat is met z'n traha huntu, buska harmonia. En niet constantemente alles benoemen wat fout is. He, want het creëert verdeeldheid, het polariseert. En het doet geen recht aan alles wat we in de organisatie doen. En dat dan niet alles gaat goed, maar we doen echt ons best om de dingen goed te doen. He, pa ta gewoon een goede organisatie die zorgt voor veiligheid en leefbaarheid in onze samenleving. Ja, ik heb inderdaad gehoord wat de vakbondsvoorzitter heeft gezegd. Dat vind ik jammer. Het is ook niet mijn stijl, maar mi ta respetá su stijl. Ik zou zelf niet ja, achter iemands rug praten zonder dat die persoon zich kan verdedigen. En aan de andere kant denk ik dat het altijd goed is wat, voordat je iets zegt, dat je wederhoor pleegt. Hè, en toetst of wat je wil zeggen, of dat ook de waarheid is. En dan krijg je ook, ja, geen onrust of verdeeldheid. Hè, en dan praat je. Maar kijk, voor mij is het erg belangrijk om professioneel te blijven. En als ik spreek, spreek ik over feiten. Gewoon getoetste feiten. Is dat echt belangrijk voor mij. Maar het is geen kritiek. Respecteer stijl en iedereen is anders. En ik doe vooral een handreiking om hier te komen bij ons om te praten. Zodat we, ja, gewoon kijken hoe we goed met elkaar kunnen samenwerken. En dat is volgens mij het doel waar we allemaal voor hier in deze functie zijn. Ik als politiechef en de voorzitter, ja, als voorzitter van de bond. Hè, om samen te zorgen voor een gezond korps en een goede plek voor de mensen die er werken. Ta alto komisario di polis Ramon Arnhem. Tin ku menshoná ku e situashon ta kayente sino ke men no tin muchu tempu pa keda kombersá i filosofá i reuní sobre mientras ku ban ku otro promé. Mientras ku nos ta keda bringa si tin òf no, e kasonan ta sigui un tras di otro. I No mas ku ayera den ora di atardi mando poli of kuerpo polisial Liliana Rasmijn a konfirmá ku dos mucha muhé, segun mi ta ruman asta di famka 21 aña i 14 aña a keda detení. Nan a bai bringa ku un mucha muhé pa ku di maltrat'é malamente, anto film'é, grab'é pa tur hende por mira pasobra esei ta e style nobo, e trend di hubentut bai bringa anto un ta para pafó. Único trabou ta cameraman. Laga e cuminsa core. Anto eh, nan bai bringa y nan maltrata e mucha muher. Nan ta asina eigenlijk dom pasobra nan a graba tur loke nan a haci sin pensa cu locual cu nan ta haciendo ta trece evidencia pa pa husticia. Su mañan e otro mucha muhernan a bai, ta si ta nan mes of ta nan famia, A bai tuba revancha na Seru Patrishi unda ku e dos rumannan ki lo ta biba i einan tambe yega ku un grupo di hende ku telefon ku kamera i a graba kon nan ta maltratá nan. Hopi slaka ei pa yòn ku nan ta pa mucha ku nan ta esun di binti un aña no ta mucha mas pero bo ta wak ku ta hende hopi yòn i mi mes tin yu di binti un aña mi por magina mi kon aki pero e ora ku nan a haña nan batí. E ora i nan a kore bai ayera Rigerge bai yora i bai entrega keho kontra esunnan ku a bati nan. Anto e ora Rigerge bisa nan, Ah, bosnan a bin entrega keho. Awel, nos a detené bosnan pasobra ku boso a hasi promé. Anto awor nos a buska e otronan. Ke men nan a keda detení mesora. Nos no ta na altura si ya kaba a detené e otro famia ku a bai tuma revancha, represaya. Pero por lo menos e prome boosdoenernan aki ta den man di husticia, bo ta kere ta normal un mucha muher di diescuatro aña. Ai bo magina mi si mi mester a kai sera cu diescuatro aña e paranda di wanta y sla cu lo mi haña di un banda di man di mi tata, di otro banda di man di mi mama, mi mi ta pensa miho mi no haci'e. Pero e generacion nobo aki cu ta bini di un otro den otro style ku no ta nos style, no ta asina nos a lanta. I ta bon bale la pena pa ora e kos aki pasa, mi mes ta autokritika pa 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 nos mes i pa media. Mi a bisa mi koleganan e kuent di muchanan ki ta filma, nan esei ta loke nan ke, pa nan por pa e nan Grabashon por yega bintikuater ora i por yega den media. Ta algu ku mi ke konsehá tambe nos koleganan den media pa purba evitá di usa e tipo di videonan aki pasobra un ta promové otro. I i na final esaki ta spil di nos komunidat si. Problemanan sosial, problema di di kon ta lanta nos hóbennan. Tin un kantika ta bisa every generation blames the one before. I hopi bia nos ta sinti ku akinan e problema a kuminsá. Esaki ta e promé video, mi sa na kua bario esaki ta, chumoi a bai la kita su selular fe dje, kita slof, anto bringa kuné, maltrat'é, e otro ruman ta para wak, despues tambe bo lo den komo ke ruman ta tarda, e ora e otro pasa dilanti un dado momento, eso, tur e problema aki ta pa algo ku e mucha muhé lo a bai papia di nan. Esun sa ki ta pasa dilanti, e no por wanta mas, el a bira dale muchu wanta. I asina e situashon a keda, pero kedando den e problema, ora ku abo komo mama i tata di e muchanan ki ta mira e video aki, kiko bo mes ta pensa? Asina bo lanta bo yunan? Esaki ta e generashon nobo ku bo ke krea. Mucha ki ta daña nan nòmber, nan meta firma nan me, mañan bo ta bai un banko, bai un ofisina, un negoshi pa pidi trabou, ah ta abo tin mucha muhé ku ta bringa riba kaya, bo no ta haña trabou ruman, bo ta daña bo nòmber, awor nan detené bo, bo bai será, bo tin un, bo ta bai un strafkaart, mañan bo bai traha unda ku ta, nan ta pidi bo, ey bin un papel di bon kondukta, bon por hañ'é pa sinku seis aña, paso bo a bringa den grupo, e koki segun mi ta open, openlijk geweldpleging. Bai kas di un hende den grupo, batié, koe su celular, hòrt'é tambe den proseso. E koki no ta bon, rumannan. Awor, mi ta kontando bo e storia tras di e entrevista di Ramon Arnhem. Ta pasobra mi ke manda un mensahe na tanto Lito Laclay di spa, Ramon Arnhem i na mi amigo Arthur Dowers. Mientras boso tres ta bai pleita awor si si tin recherche of no hunto ku e procurador general Amiguis. Mientras boso ta bai diskutí riba maneho di recherche, E retonan ta kontinuá. E kokonan aki ta keda pasa. Awor esun a bringa, e famia bai koi revancha, bringa bèk. Mañan e otro ta bolbe bin, bringa bèk. Ke men mester aktua lihé. Ke men no tin tempu pa bai traha komishon awor, ban papia. No, no, no. Mi a komprendé ku ta tin un reunion urgente ku minister Arthur Dowers i den e reunion aki lo a akordá ku Tin diferente departamento di recherche, un di nan ta UGC, Unit Georganiseerde Criminaliteit. Anto nan lo manda nan recherchenan awoki pa dar ku ta e Divisie Algemene Recherche, ku ta e recherche di kasonan mas komun. UGC ta departamento di recherche di droga, krimen organisá, matamento, pero i a krea diferente unidat di recherche. Asta krea un unidat pa investigá e e ilegalnan òf hendenan ku ta ku ta abusá di stranheronan. Kon e departamento aki di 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 UMM, Unit Mensenhandel Mensensmokkel. Trobe hinga yen recherche den dje. Pero rumannan, masha bunita boso ke krea, boso ke krea yen units. Pero e kurason di recherche ta dar. Ta einan tur kos ta yega. Ken ku ta bai Guayaca entre aunke si, alá papia malu di manera e problema tin muchu me. Ba bai bi, ma tende ku ba bisa i ba laga sa. Motibo pa mi bo kas bati bo den grupo. E tipo di investigacionnan aki ta loke ta pasa mas comun y esey ta dar. Ke men bo por crea yen departamento, crea mi no sa oportunidad pa e recherchenan crece pero e e curason bo sna laga e bay. Y aparentemente den reunion cu minister van Justitie lo mester a dicidi of lo a keda manda un carta bek pa Korpschef cu mi ta e minister ta bisa tene ki baha e sterkte di e otro team di manda hende ki bay versterk e departamento di recherchenan di crimennan comun. Y esey ta un situacion cu ta urgente pasobra manera bo ta mira e casonan ta continua. Y ta pone mi pensa riba un post cu mi a mira di Mi amigo di Mike's Disco. Mi a pensa riba dje mesora pasobra awe mainta un rato mi a bai serka mi amigo ruman Cachete den Nijnhofstraat ku ta kedando na kas di Mike-Los ku ta yu di Mike Disco si mi ta ekiboká. I i den e kaso aki e Cachete a pidi mi bah'é un rato na na su na su tata, su padrastro Stanley Elich ku mi ke manda un saludo p'e. Bo ta kòrda Stanley di Buvo, fotografo? Ta pasando den poko reto ku su salud i nos a bai a duna Cachete un lift pa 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 kas di su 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 hendenan ku ta keda serka di Mike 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 Disco Mike Petrona i einan den e kaya ei di Cachete su mayornan tambe tin e kas unda ku e personanan e asesinonan ku a mata e yu di Mike Sajuri a bai bent'é den kurá di kas einan. E ta hiba mi bek na e diskushon aki di Sajuri. Mi ta wak Mike a bolbe publiká algu, e ta wak e mucha muhénan aki ta bringa den den gang, filma, i e ta kòrda kartanan kuantu bia Mike Petrona a kritiká, kuantu bia el a bai parlamento, kuantu bia el a duna entrevista pafó e korte ora ku a trata e kaso di su yunan, òf su yu. Kiko Parlamento a hasi te awe? Kiko gobièrnonan, mep i avp, a hasi te awe? E kontesta ta e realidat ku bo a mira den video ei. Esei, ora bo wak e videonan ei, e ta e spil di bo komunidat. E ta bisa bo kiko ta biba den pueblo. Anto mientras ke politiconan ta papia di Hoffa, ku Hulanda, ku torno, ku bolbe, ken a firma, ken no a firma, ken a bula den avion, ken a bai den private jet. Esaki ta e problemanan real. Esaki ta e problema ku Mike Petronia tin añas, añas, for e tempo di Rocochon e ta bezig. A primiti shé di tera Arthur Dowers i mas di un aña sintá, ata e problema ta e ketu bai. Ata e problema ta e ketu bai. E korpschef un por pone recherche traha, pasobra un tin. Awor ora un tin ta ken nos tin ku wak? Rocochon, Arthur Dowers, ta nan dos ta disidí ken ta bira recherche? No tòg, ta e alto komisario tin ku disidí. Bo ke tin departamento di kachó ku yen polis trahando pa kachó, yen polis trahando riba motorcycle, yen polis trahando otro departamentonan kaminda ku bo kurason ba lag'é bloed dood. Anto otro hende ta bira wak otro, OM ta bira wak gobièrnu, gobièrnu ta bira wak korpschef, korpschef ta wak sindikato, sindikato bin no ta gusta korpschef, e ta hopi ovio. Anto ora e kono ta pega. Pero mi ke ilustra bo, mientras bosnan ta bai pleita o tira dedo riba otro, ata PG ta bisa ku ta Arthur Dowers a kòrta 10% riba su presupuesto di empleado, Arthur Dowers a bisa un ta bèrdat, ta goederen en diensten, ta kopier mashin ke kon di nos a baha gasto, pasobra boso mes ku OM no ta kapas pa gasta e plaka tòg. Anto ora Geoffrey Wever, minister van Finansiën, a kòrta 10% di presupuesto di gobièrnu. Awor den tur e pleitamento aki, E peleanan ta sigui, mucha muhénan yòn, algun di nan menor di edat, Ta disidí sera gang, bai kas di otro, graba kon nan ta maltratá otro, bringa manera hòmber. Anto un tin polis pa investigá? No tin. Pasobra no a perkurá pa tin i no a perkurá pa tin reshèrshe. A krea shen unidat. Tempu nos ta mucha ta ta polis ta tin, reshèrshe, e TOD. Ta masha poko departamento tin e centrale post, Chipolite tras centrale post, bisiña defunto. Ta tin tanto unidad cu UMM, cu UGC, cu ki departamento, cu inteligencia, cu to. Keep it simple. Anos a bay crea yinco, anto awor nos a kibra nos man y nos a kibra nos pia. Nos ta manca pero, no, no, nos ta profesional, no, nos tin hopi departamento, no, ami ta den un unidad special. A taba den unidad, pero ora e mucha muhernan bringa un dia, no tin polis pa atende. Ke men, ban mira kon lihé Arthur Dowers por pone orde awoki, pasobra na final de la cuenta, Ramon Arnhem ta bin Aruba, otro aña su contract ta caba, el a bay. Arthur Dowers ta politicamente responsabel pa maneho di husticia y maneho di cuerpo policial. Y tin bia mi ta sinti e politico tin miedo di mete, miedo di bisa PG algo pasobra e minister no por dicidi riba openbare ministerie. Pero ora openbare ministerie faya, Nan ta keda sin vota pa e PG amiguis, pa bo komo politiko si, ke men e politiko mester realisa, bo mester keda riba un distansia kouteloso pero serka, pasobra abo ta verantwoordelijk, ora bo sali riba kaya, e señora ku ta bin topa bo riba kaya ta bisa mira aki Arthur, bo topa bo ku famia Teofilo asina aki ta hala bo un banda di Dakota i bisa bo mira aki pone ordu, nos a vota pa bo pasobra bo a primintí duru ku dowers. Awor bon por maneha un polis, bon por maneha e korpschef. Korpschef ta biaha bai bin sin informa bo, abo sa mes. Bo ta manda karta bisa tene ki kambia recherche, e ta keda sin hacié, ke men no tin outoridat. Anto eri abo ta politikamente responsabel. Ta p'esei ban spera ku den e siguiente dianan nos por mira kambio, pasobra nos konosé Dowers komo loke bisa e ta hasi. E no tin e nòmber di papia i no hasi, pero mester hasi si awor. i ku firmesa. Pasobra bo tin sindikato riba bo, PG ta riba bo i e pueblo ta sintié un tiki spantá ke mucha yòn aki ta echa baina riba kaya esaki. Awor bon notisia ta ku polis a detené nan ayera. Falta mas pa detené, tende? Pasobra no ta un so ta fou, tur mester atendé. Pasobra asina aki nos por biba riba un pais kaminda ku mi tin problema ku Alá, mi ta bai disi mi ta bai handle mi mes, mi ta tuma lei den mi man. Pero di otro banda, señor ministro, Ora ku bo tin un PG ta sali bisa bo publikamente ku hopi denunsia nos no por tuma pasobra nos no tin man, loke e PG ei ta eigenlijk mandando un señal pa komunidat ta no bin entrega ke o me pasobra mi no tin polis pa maneh'é. Esei ami ta lesa meimei di e liñanan. Anto esei ta bira un problema politiko pa bo. Awor si ta den polis e problema ta, awor mester regl'é eiden. Anto un otro kos mi ke bisa, mi ke sugerí, awor por ta mi ta papia ku e loko, pero e situashon manera ke ta tambe e bo dreché. Bon bo bai Van Dorp mañana mainta bai riba shelf bus kumpra dos recherche, e ta eksistí. Recherche ta hende ku bo tin ku build nan op. Awor un pregunta, señor ministro, nos no por hasi un adaptashon dor di un situashon di emergensia ku kuerpo polisial a haña aden dor di mal maneho pa algun aña kaba di no reklutá recherche? Un di un manera ku por bai bek na e polis ku bo sta kabi laga bai ku penshun ta mira Humphrey Koolman riba Facebook ayer. Ami ta kere Humphrey ta bieu ku e no por yuda den un kontrakt un par di tempu mas. Un Carlos Hodge, Dennis Jacobs. Tin par di hende ku kisas boso por puntra, ey boso por bin bin bek un rato, rèk e para boso penshun ku un aña òf seis luna òf dos aña, te ora ku nos por logra haña hóbennan den polis reklutá i bira un rechèrcheur, mi laga e e penshonadonan bin vèrstèrk. Mester mira un areglo pa nan, sí, pasobra tin biaha nan ta bisa bo si bo ta kobra penshun, bo bai traha, bo ta paga hopi mas impuesto, ke men e ta algu pa pensa si por hasi un uitzondering pa rechèrchenan ku a baha ku penshun I ku ta sinti ku mi mi por duna bo un aña mas, mi por duna bo seis luna mas, mi por duna bo dos aña mas, pa mi keda kasi sin hasi nada mi ta bin yuda, por ta mi traha verbal, pero at least mi ta yuda rekluta, eduka e hobennan, siña nan, guia nan pa nan por bira mes un bon rechèrcheur manera nos a konosé ku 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 un Dennis, Daniel Jacobs i mi por bai riba un lista largo, Tromp, Fichi ku su ruman, ta hendenan ku nos a konosé, komo de Gachi Paulino su salud no ta muchu bon mas, pero bo tin. varios rechercheur di hopi aña di trayectoria cu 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 lo por brinda un sosten awoki den situacion di urgencia cu nos ta. Entretanto bira un or mas ocho minuut mi colega naci na Aruba pero cu tata cu mama Maiderense awoki ta sinti ayu Corsou. E ta full na blou. El a lubida cu ta di Aruba e ta di Caya Betico Cruz. Awo ta kiba kere bo ta ruman? Di Dominguito? Ta fia nos ta fia pa Corsou un rato pa asina bo gaña sostenernan pero kòrda cu mañan ta contra Aruba nan ta hunga no. Ke men wak cua uniform bo ta bisti mañan ruman. Bon tardi. Bon tardi, nos ta completo kinan Patrick pasobra si abo yega aki bou keremi bo tambe lo dal e jersey blou pasobra nos ta den e ambiente ku Kòrsou den e ola blou asina e ambiente ta aki bou anochi kasnan ayera mi a topa un guy ku ta traha na hardware e di ku mi tur lus blou a kaba esei ta bisa bo kuantu tin pasobra anochi bo ta pasa dilanti kasnan lus blou. Bo ta bai den stad lus blou. Bo ta haya adorno tur kaminda. Tur hende ta bai traha bistí ku nan shirt di futbòl miéntras ku ainda ta wega mañan tin Aruba ku Kòrsou i tin tambe e Kopa di Mundial ku ta bai kuminsá. I e ambiente di bou ta dushi bo sa, dushi e hendenan ta biba ku e momento speshal i historiko aki i mi ta kere mi tambe ta sintié leu for di Kòrsou pero wou ku mi yega akinan e ta mustra mi tambe ku loke mi ta sinti abou Ta hopi mas pisá ku loke mi ta biba aki bounan. Ke men e ta un ambiente dushi. Aruba ta bibando aki momentonan dushi aki di Kòrsou, pero aki bou e ta tambe ta un vibe muchu mas pisá. Aunke na Aruba tambe nos ta bibando dushi ku e ambiente aki. Shirtnan Sambil ta yen yen di hende buskando shirtnan original. Na Rotterdam nos a kumpra, a trese pa bo, kamen pa bo sa ku kon e situashon ta pa loke ta e ambiente di futbòl. Pero promé ku mi bai ariba e parti aki pasobra mañan tin wega, nos tabata ayera i nos a trese live pa e komunidat di Aruba tur loke tabata e preparashon ku ta tumando lugar. Nos ta na Akoya akinan, nos ta na Akoya Hotel ku ta e kas di Arubianonan na Kòrsou. Kinan nos ta kedando den un den un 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 apartament kompleto ku su pool privá. Ke men tur kos kompleto nos tin aki pasobra Henry Martijn a handle e kosnan aki nèchi nèchi pa nos. Aki rato nos ta bai kòmbersá tambe ku Henry Martijn ku ta e persona ku ta na kabes di Akoya. Pero promé ku mi bai einan, Patrick, mi kier a informá bo ku den oranan djayer anochi, manera ta konosí, ta tin un situashon kaminda ku mester a saka ku urgensia un persona, un dama di 58 aña, mama di di dos yu, ku a haya su mes ku kemaduranan hopi grave debí na un eksploshon ku a tuma lugá na kas, un eksploshon di gas, gas ku a akumulá ku kisas bo no a sinti i bo no tabata sa di dje. I na momento ku probablemente e lo bai sende algo, e eksploshon ku e akumulashon di gas a pone ku el a keda heridá ku kemaduranan hopi hopi grave. Den un situashon hopi krítiko ku yudansa di polis a habri kaminda, a resultá despues ku e ta mama tambe di un agente polisial, su eks kasá ku ta un bon amigu di nos tambe ta un agente polisial, anto Awe den oranan of ayer anochi nan a haci tur e preparacion, nan a pone den coma si mi no ta hera y nan a trata di sake cu un avion di Sarpa, un avion cu nan a prepara, un avion turbo, un jet turbo nan cu nan tin propeller, turboprop, pa sake cu den cantidad di dies or. Pero ora ku nan a prepará, e avion a yega den kari di nuebor, i ora ku nan ta prepará pa saka e pashènt, tur kos ta kla, ambulans a bandoná e sitio, avion ta kla pa bai. Un dje motornan, motor robes, a hasi un kos straño, i esei a pone ku e ora ei nan a disidí di wak kiko ta pasando, i a disidí e ora ei ku ta kanselá e momento ei e buelo pa Colombia, e abuelo pa Cali. Anto Sarpa, cu ta e compania cu ta maneha buelonan di Air Ambulance, tin mas cu como cinco, seis avion full prepara, mesora a zorg pa e momento ey saca un avion, pero nan no a saca un prop, un, un, un prop jet, nan a saca. un Learjet, un avion ku hopi mas velosidat pa yega Aruba i a yega mesora Aruba tambe un rato despues, apenas dos ora despues e avion Air Ambulance a aterisa na Aruba i ya pa prome ku prome ku mainta habri ya kaba e Pashènt a yega Cali i a wòrdu hinká mesora tambe den hospital pa kuminsá ku su tratamentu urgente pa loke ta e kemaduranan serio ku el a haya. Na aeropuerto, famianan tabata tei, nan a mira henter e proseso, e ekipo kompleto a bordo di e avion ku tabata e avion ku a daña, nan a bah'é kompleto i nan asina ku ful su preparashonnan hib'é hospital I na momento ke e avion a yega atrobe, e otro avion ya tabata djis e proseso di bai i pone den avion. Ke men e preparashonnan tabata tei kaba, pasobra nan sa ku den un ora, dos ora, e otro avion, den menos ku dos ora, e otro avion ta na Aruba i asina nan a transportá e persona aki pa hospital. Na waya na aeropuerto, famianan tabata tei, yunan, etc. Tur hende den un dolor grandi, ku bela, hasiendo orashon, pa asina tur kos bai bon ku e persona aki, ku ta un persona ku ta traha na Casa Cuna, un persona hopi stimá na Casa Cuna, hopi aña trahando na Casa Cuna, i ku den un forma inesperá a haña su mes den un situashon serio pa loke tabata un insidente di eksploshon ku a tuma lugar. Pues esaki ta loke Tur kos a bai bon, SAR pa aktivá mesora, nan tin komo sinku, seis air ambulans, nan a zòrg pa yega mesora. Nos a tin kontakto ku esnan ku tabata preparando, nos a tin kontakto ku SAR pa tambe ku a zòrg pa duna nos informashonnan i nos a imágennan tambe for di Cali na momento ku ya kaba e tur kos a wòrdu prepará i ku e pashènt a wòrdu bahá for di e avion i a bai na e klínika. Benny? I tambe mi kier a informá bo, Patrick, ku di bo buelo ayera pa Kòrsou, nos a topa ku Robert Thiel riba wiel. Esei tabata, esei ta tata di nos gran amigo Jonathan Gion Thiel, ku ta un persona, Manera su tata bisa, Tak, i e mes a bisa tambe, Aki nan a traha mi na Kòrsou, m'a nase na Aruba. Ke men su kurason ta bati dòbel, bati pa Aruba, bati pa Kòrsou, i manera ta konosí, e tin e kansion ku promé ku a pensa ku Kòrsou lo klasifiká pa mundial, nan a pidié traha un kantika. Kansion a wòrdu trahá, el a bira un éksito, un éksito total ku a bira manera e himno Di e ambiente di Blue Wave aki na Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ta pushando duru pa loke ta e Blue Nation. E ta algu ku ta tur kaminda ta bibo i na momento ku nos a topa ku Robert Thiel riba wiel nos a logra tambe kombersá kuné. El a bisa ku tempu ku Jonathan Thiel tabata chikito tur kaminda e ta bai mi tras. Awor aki Ami ta bai su tras tur kaminda ku e bai. Ta mi obra, Jonathan, Jonathan, Jonathan Thiel ta. Jeon Thiel ta mi obra. Awor ku mi ta siguié tur kaminda, su konsiertonan, su presentashonnan. I nos a kombersá kuné i kòrda bon ku Jeon, pasobra nos ta den un ambiente di futbòl, Patrick, i Aruba. Jonathan Thiel tabata hunga futbòl tempu ku e ta mucha pa Estrella. El a bai partisipá den un song festival. I esei resto ta historia. Awe bo sa ken i kiko Jonathan Gion Thiel ta. Laga nos kombersá un rato ku Robert Thiel ku ta konta un tiki mas na aeropuerto na su yegada ariba su presensia aki na Kòrsou. Esaki t'e Blue Wave. Nos ta aki na Kòrsou, nos ta na aeropuerto Hato di Kòrsou, kaminda ku huntu ku nos den avion a bin tambe Robert Thiel riba wiel. Dikon? Pasobra e wikènt aki bintikuater ora ta kompleto huntu ku e ambiente di Blue Wave ku futbòl. I e tata di e hòmber ku a pone ambiente di músika aki na Kòrsou tambe ta huntu ku nos. Hermano, konta nos, bo ta kibou nan? Bo tin un ku e hasi? Sí, hopi ku. Hopi ku. Hopi ku e hasi, Smith. Bo a bin pa forma parti di ambiente ku bo yu, bo yu lo pone? Klaro, klaro. Bo a bin pa e konsierto ku e ta bai tin na La Cabana. E, segun mi ta kanta den stadion. Mi sa su schedule precies, pero. Unda ke bai bo ta bai? Ka, unda ke bai mi ta bai su tras, hoor. Tempu ta chikito ta bai mi tras, bo tambe ta su tras. Abo ta su tras. Esei ta e éxito di bo yu. Bo yu ta stimá na Kòrsou, stimá na Aruba, stimá na Hulanda, hopi kaminda. Increíbel, increíblemente, Smith. I kiko e ambiente di futbòl aki ta nifiká despues ku bo yu a hasi un furor ku un kansion ku probablemente niun hende no spera ku koki lo dal? Bo sa, mi mes ta puntra mi mes kada bes, pasobra e kansion aki awor. traha prome ku mundial. Korekto. Anto kon e por tin un vishon? Mi mester puntra kada unda bo ta e vishon. Paso e ta inkreibel kon bo ta traha un kantika prome ke ku bo sa ku bo ta yega un kaminda. Paso e kanshonnan e ta dal Kòrsou, dal Aruba, dal bo ta bisa tur kaminda. Hinka bo den vibe. Si, ta hinka bo den vibe. Anto bo sa ku Jean tabata un futbolista tempu ta yòn. Oké. I el a kasi nase na Kòrsou. Tur esei ta un ròl, oké. Traha na Kòrsou pero el a nase na Aruba. Si, kasi kasi, si. Hopi bon. Ke men e ke men bo ta biba ku tur e momentonan aki. Si, ome spiritu, ome. Mi ta bisa bo, e bida aki nos tin ku gos'é i kada momento ku mi yu tuma pasonan òf konsiertonan mi ta zòrg pa mi tei, pa mi kompañ'é, pa mi disfrutá di mi obra. Bo obra. Robert Thiel ta disfrutá di su obra. Su obra ta Jonathan Thiel. Esei ta su obra. I traha na Kòrsou, nase na Aruba i pone den ambiente den tur e islanan hulandes aki den Karibe Hulandes i tambe na Hulanda. I pronto e lo ta na Hulanda un biaha mas. E lo pone ambiente i bo mes sa e tata tambe lo bai. Bo sa tambe Speed, anto bo sa tambe ku na Panama tin un piesa ta zonando no? Piesa? Pato. Aha, e pato. Zonando na Panama. Ta bisa dal. Sí, muy pronto nos ta bai Panama. Panama tambe. Panama. Ke menshona nos ta keda pendiente Patrick pa e ambiente ku tin, e preparashonnan pa fin di siman aki na Kòrsou, djabièrnè, djasabra, djadumingu. Djasabra tin wega Aruba kontra Kòrsou, nos lo ta den stadion, nos lo feel e ambiente, nos lo bai kaminda Jonathan Thiel ta tambe pa nos mira e ambiente kon tur hende ta gosa i nos tin nos uniform. Lo nos no bistié entre wega di Aruba ku Kòrsou, pasobra si no mi dal e uniform. Ami ta bai na blanko. Bo ta bai na blanko? Sí. Pasobra mi dal esun di Kòrsou, anto Aruba ku futbòl nan ta laga mi den Aruba mas. Bo ta komprendé? Asina ta ta. Kemey ami tin ku keda na blanko, pasobra mi por apoyá ni Hulanda, ni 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 Kòrsou, ni Aruba. No, pero ami ta apoyá nan sí. No, no, ami den futbòl mi ta ku Kòrsou. Sí, sí. Pero ora e wega di Aruba Kòrsou hunga mi ta preferá keda blanko, manera bo. Ta keda nan sí, pasobra. Neutral. Ya, bo mes sa. Nos tin ku bay kas bek. Esei ta e ambiente p'e ku tin aki. E preparashonnan ta bay tin un weekend di hopi ambiente, fiesta gratis. Jonathan Thiel ta bay pone ambiente. Wega Aruba ku Kòrsou ke men hopi rubiano a bin tambe i lo bay tei tambe fin di siman pa disfruta di e komienso di loke tin na kaminda pa World Cup. I binti kuater ora ta kompleto for di Hulanda, for di Merka, for di Kòrsou i for di Aruba ku kada ambiente ku tin rònt di wega di futbòl. I nos ta ku Kòrsou den Mundial. Nos ta ku Kòrsou den Mundial. I bo mes sa, poko dia mi tabata na Rotterdam, m'a bai e shop ku ta bende e jerseynan, m'a bin ku di mi, m'a kumpra nuebe di nan. Nuebe, m'a bin ku mi pèchi, tur kos ta original aki, ha, tur kos ta original. Pero mi no por a haya un di esunnan gel, pasobra einan e tabata uitverkocht, el a bende tur. Ta blou so tin. Blou ta suni segun mi no ta bisa mi vèlt kuné. Anto e ora ei, nan di ku mi ku na Sambil tin. Anto, pero e rei ta largu. Awor e Margie Zutero a manda mi un potrèt kon largu e rei ta pa kumpra e shirt original di Mundial pa sostené Kòrsou. Pero, manera mi a bisa bo, aki mi ta na kas. Mi ta na Akoya, e kas di Rubiano na Kòrsou. I manera semper nos yega akinan, nos ta haya nos lugá nechi nechi ku nos pool privá, so si nos kere relax despues di trabou, nos por, pasobra nos por baña mardugá, anochi, mainta, mèrdia, nos ta disidí pasobra e kas aki ta di nos. Awor, Henry Martijn ta seka nos, e ta e general manager aki na Akoya, mas ku un biaha el a bin seka nos na studio, Awe nos a bin serka dje pa nos kombersá kuné. Henry, kon ta bayendo? Boso mi ta sinti ku e ambiente, e kos ke duna boso un ambiente total, brother. Sí, no, sigur, sigur. E ta, e ta un, un kos hopi grandi i pa kuminsá, Speed, un bia mas danki. Danki na abo i bintikuater ora pa duna nos e oportunidat pa support nos tambe den e merkado arubiano ku ta un di merkadonan mas grandi ku nos tin kinan pa akoya. Anto den e furia, den e e vibra, den tur e kos dushi di Kòrsou bayendo mundial aki i i e wega ku lo tin entre Kòrsou ku Aruba, mi ta kere nos ta den un kos hopi grandi ku nos lo bai selebrá den e dianan aki i tambe den E luna aki i e luna ku ta bin. Na luna ku ta bin ya bo ta sinti ku ta selebrando dia di Kòrsou pasobra e banderanan blou a sali trempan pasobra ta futbòl i despues dos di yüli ta dia grandi. Ta dia grandi anto nos ta nos ta selebrá esei huntu ku nos selekshon nashonal anto e dushi dje kos ta ku e selekshon ta hañando e apoyo. di Aruba, di Boneiru, di Sint Maarten, di rond mundu eigenlijk, nos ta hañando e e apoyo ei, cual ta un cos hopi dushi y y tambe atrobe pa e loke cu ta bay pasa mañan, e wega di mañan cu ta un wega un wega amistoso, pero tog Atrobe, nos ta un famia, anto nos a ayori cu Stadion Ergilio Hato lo ta lata lata mañan. E ta sold out hermano. Sold out. Sold out. Sold out. Y esey ta bisa bo caba cu no tin camin di pone hende den stadion mañan. Riba diesun, 12 mil hende ta presente pa e momento special aki. Y con bo sta ta preparando? Kico ora un Rubiano yega kinan of un huesped yega kinan? Kico bo stan ta ofrece, Henry? Bon, pa e dianan di futbol cu ta bini aki, nos a cuminsa prepara caba. Nos La Lagoon Restaurant, nan ta hincandi den e e vibra di futbol. Anto un un adicion cu nos a haña, un un local extra cu nos a haña ta nos sports bar, cu tambe lo bay habri pa Mundial, anto vooral pa e weganan di Kòrsou i Hulanda ku lo bai tuma lugá. Nos ta bai habri esei ofisialmente dia 14 di yüni, kaminda ku Kòrsou lo bai hunga kontra di Alemania i Hulanda kontra Hapon. Kemendi nos ta bai habri e sports bar ei bèk, Cual ta bay bira tambe algo extra cu ora nos dushi hendenan di Aruba tambe yega akinan cu nan lo por bay disfruta. Despues di Mundial e sports bar tambe lo bay sigui drei. Bay yena cu pantaya. Yena cu pantaya, dushi ambiente, bibidanan, snacks, tur loke cu bo tin cu haña den un sports bar Esei bo ta baña serka nos, serka nos sports bar akinan na Akoya. Awor, bosnan a sinti interes kaba pa e selebrashon di boso Dia Nashonal 2 di juli, Dia di Kòrsou? Bosnan tin reservashon? Aruba ta biniendo? Sí, nos a nos a haña pasobra tin souiso bo tin hopi bia e gruponan di bike ku ta bini pa den parada keseinan. Souiso tin masha hopi evento mes akinan, ke men di e Rubianonan ta ei meskos ku nos tambe ta bai apoyá dia di bandera na Aruba, nos ta haña esei tambe bèk di Aruba pa ku Kòrsou, kual mi ta apresiá masha masha hopi mes i tambe atrobe ku ku gradisimentu na bosnan di di 24 ora tambe pa e apoyo ku nos ta haña e e tur e reservashonnan ei i tambe e kariño i amor di e pueblo di Aruba. Awor ami ta bisa bosnan, e lugar aki ta dushi pa keda. E lugar aki ta hinká den un kurá grandi ku security na porta i un seguridat total, trankil, niun hende ta molestiá bo. Bo tin dos sekshon kual mi ta papia ku Henry tambe splika bo kiko ta. Bo tin kambernan di hotel i bo tin apartamentan privá ku kushina tur kos pa bo bin keda ku su pool privá. I pa esunnan kamber normal tin pool públiko tambe grandi ku bar etc ku bo por disfruta. Korekto, korekto. E ta e ta un un konsepto eigenlijk a kohe ta un konsepto kaminda bo tin diferente tipo di akomodashon ku ta pas pa tur tipo di biahero. Si, ke men di esun ku ke biaha su so, esun ku ke biaha ku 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 su pareha, gruponan, ke men esei vooral e gruponan ta algu ku sigur ta hopi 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 importante pa nos akinana. Anto Mi ta mi ta invitá atrobe nos hendenan di Aruba pa bin bishitá nos, pasobra e kambernan ta ei, bo tin bo standard room, bo tin bo deluxe room, nos tin nos apartamentonan di unu, dos, tres kamber ku ta kompletamente ekipá, ke men tremendo pa grupo, i tambe vilanan, manera nos ta sinta aki nanan, vila ku su kushina kompleto, nos dal e pan batí den dje, ke sanger yená, nos ta buta nan den e kushina ei. Anto ku ta bai te ku seis hende den un akomodashon asini di di tres kamber, ke men di, no, tremendo, tremendo, mi ta mi ta hopi gradesido atrobe pa e supòrt ku nos ta haña di Aruba i tambe di 24 ora dòt kòm i tambe di Bospeed pa ku e pueblo di Aruba i tambe di Karibe Hulandes ku tambe ta sigui e plataforma di 24 ora dòt kòm pa nan por bin keda akinan na Akoya. Shownan e kambernan, e kambernan ta bon, e lugar ta nechi, dushi pa bo keda y ora bo sali cu bo auto bo ta yega e mey den Saliña tin restaurant, bo ta haya tambe supermercado cerca, te mey e lugar aki tin tur cos rond di dje pa bo disfruta. Si bo no ke keda aki den bo ke sali bay disfruta di un otro parti di Corsou, bo ta lanta mainta trempan y bo ta sali bay. Pues por ehempel awe mainta, m'a lanta m'a bay. Otro banda, m'a bai come mi batata yená cu mi batido net banda di Brionplein. Ke men, bo mesa, cada ken cu nan smak, cada ken cu nan style, pero bo por cushina aki den tambe, tur e cone ta posibel, cushina t'ey. Tur e besteknan t'ei, delaste un kotei pa abo mes hasi bo kos tambe den e apartamento. Keba bo bin ku bo yunan, muchanan lo pasa kontento den pool ki nan disfruta i asina den un ambiente familiar bo por pasa òf den grupo, amistatnan etsetera etsetera. Henry danki pa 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 semper t'ei ku nos i ku ora bon m'a bisa tur hende kaba Akoya ta e kas di Rubiano na Kòrsou i bo ta pasa dushi kinan ora ku bo yega. Danki Henry. No, danki Speed. Danki Speed, danki 24ora dot com, Aruba, Akoya ta bosan kas. Danki. Mientras tanto shownan, nos a kombersá tambe Patrick ku Marvick, Marvick Bermudez, Marvick Bermudez ku ta e direktor tékniko. Ayera nos tabata live ku e training di e selekshon di Kòrsou ku lo bai mundial. Nos tabata live pa trese informashon for di SDK i despues tambe nos tabata live tambe ku e selekshon di Aruba ku tambe tabata den training. Awe, ayer nan laga públiko mira, pero awe nan ta bai train trobe. Pero tur hende mester pafó di stadion. No mag di tin hende den stadion, pasobra awor ke ta bin ta bai train e sekreto di futbòl pa nan gana Kòrsou òf Kòrsou gana Aruba. Pero, kòrda bon, Aruba no a bai mundial no. Kòrsou a bai mundial. Anto nos amigo Marvick Bermudez a bisa nos ku Kòrsou no kere ku nos ta bai bende nos kuero barata den e wega aki. Nos ta bai batayá pa gana. Ke men Kòrsou bin prepará. Pasobra nos ta kla pa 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 hunga bala pa gana. Nos a bin pa komplasé, nos a bin pa gana. Asina Marvin Bermudez a bisa. Ke men laga nos skuch'é un rato, pasobra nos a kombersá kuné ora ku nos a bishit'é despues di un training ku tabata tin. Aruba ta prepará i Aruba ta kla pa topa ku e selekshon di Kòrsou. Dianan di training, ayer ta tabata un dia di training, awe djabièrnè tambe ta un dia di training, djasabra SDK ta full full sold out p'e wega entre Aruba kontra Kòrsou. E ambiente di futbòl ta grandi aki na Kòrsou. Ta un bon momento tambe pa Aruba ta den e imagen deportivo aki kaminda Kòrsou ta bai mundial, promé ku e weganan di mundial Aruba ta hunga kontra Kòrsou. Marvick Bermudez, direktor tékniko di e selekshon di Aruba, ta huntu ku nos den momentonan aki i nos ta kombersá kuné pa e splika kon tur e kos aki a bini huntu pa nan topa ku Kòrsou djasabra bo den SDK. Kò bai? Kò bai, kò bai Speed, danki pa oportunidat. Na manera bo a menshoná, dus e ta un oportunidat, e ta un honor pa nos pa por hunga kontra Kòrsou promé ku nan hasi nan viahe pa bai e kampionato mundial. Sigur sigur un partido duro, mirando ku Kòrsou ta un ekipo ku ta konsistí di hungadónan profeshonal ku ta hunga na Europa. Desde bintisinku di mei nan ta huntu kaba ta preparando pa nan biahe pa mundial. Dus e ta un wega souiso duro pa nos, pero sigur sigur un wega ku nos tin hopi gana di hunga. Nos komo staf i alaves tambe hungadónan ta wak e komo un challenge. Dus nos ta tum'é ku dos man abrí i nos ta bai hasi todo por todo pa defendé e bandera di Aruba lo mehor posibel. Unda nos ta pará awe i kon prepará nos ta? Bo ta sinti ku nos ta prepará? Sí, sí, sí. Nos a bin fe di mart unda nos a hunga e FIFA Series na Ruanda, unda nos a gana ambos partido. Tambe den e ultimo sinku partidonan ku nos ta bin ta hunga, nos a pèrdè solamente kontra Haiti, ku tambe ta un pais ku a klasifiká pa Kampeonato Mundial. E otro partidonan nos a gana. Dus nos ta bin den un bon racha. I mi ta kere manera mi a menshoná, dus esaki ta un challenge despues di gana tres partido konsecutivo, di un bon resultado na e FIFA Series, ta un bon challenge awoki pa bo midi forsa i tambe mi ta kere alaves pa e next step ku nos tin ku ta Nations League na september, oktober, november, topando un team duru, bo por saka hopi afó despues di e partido kiko ta unda nos mester mehorá, kiko a bai bon i kiko nos mester mantené. Nos a wòrdu degradá komo partido pa un otro liga. Splika nos un tiki kiko esaki ta i kon pa nos sali bek i keda bai bai dilanti. Sí, korekto. Nos a kuminsá e Nations League den League C. Nos a gana e momento ei, nos a gana nos partidonan i nos a promové pa bai League B. Despues den League B ta ta un momento difísil, nos a pèrdè nos partidonan i lastimamente nos a degradá. Ya, awoki nos ta start bek den League C, dus e meta ta atrobe pa promové bai League B i esaki ta un dje oportunidatnan pa hasi un preparashon pa ku esei. Kiko mester hasi pa nos sigui move i Aruba keda resaltá tambe den futbòl? No, manera mi ta kere, si nos tuma ehèmpel di Kòrsou mes, mi ta kere 20 pa 22 aña pasá Kòrsou a kuminsá ku e proyekto aki unda nan a kuminsá recruit hungadónan profeshonal òf hungadónan ku ta hunga hoog amateur na Hulanda. Mi ta kere despues di 22 aña por wak e fruto. Mi ta kere Kòrsou tambe na momento ku nan a kuminsá tambe nan a risibí hopi krítika ku ey dikon ta bin ku hungadónan di Hulanda, what about e hungadónan lokal. Mi ta kere AVB a pake an un tiki diferente mirando ku e vijver di hungadó na Kòrsou ta hopi hopi grandi, tin hopi antiano ta biba na na Hulanda, dus e muchanan ta nase i bou, nan ta krese i desaroyá den e futbòl europeo. Nos vijver na Aruba ta un tiki mas chikito, dus lokual AVB a hasi ta nos tin un TDS, dus un programa unda e muchanan ta train futbòl dos bia pa dia, dus nan ta wòrdu afgezet dor di nan mayor na AVB, nan ta train futbòl mainta i despues bus ta hiba nan skol, dus nan ta bai un skol privá. Despues di skol nan ta bolbe bai AVB bèk, nan ta bolbe train i asina e siman ta bai por kompleto. E meta su tras ta pa e prepará e muchanan ki foral riba e parti futbòl tèknis sufisiente bon i pa konvensé e mayornan ku ey bo sa bo yu tin e talento pa e por bai Europa pa asina e por sigui desaroyá su futbòl den un mihó environment i pa den futuro nos tin un vijver mas grandi unda nos por skohe muchanan sea nasí na Aruba mes òf ku afkomst di Aruba, wela, welo, mama òf tata Arubiano, pa asina por hunga pa nos selekshon i pa asina nos por kana e mesun kaminda ku Kòrsou pa un dia nos por kompetí pa klasifiká pa un kampionato mundial. E ta importante pa nos realisá e futbòl na Aruba ta amateur. Si bo wak bon, nos muchanan ta train futbòl riba un vèlt di santo. Mayoria bes un tata ta un vrijwilliger ku ta duna training. Kompará ku den un pais europeo unda ku bo tin un environment full traha spesífikamente pa e desaroyo di e muchanan mas talentoso ku coachesnan profeshonal. Dus e chèns pa e mucha saka lo máksimo for di su talento ta hopi mas grandi anan. Dus esei eigenlijk ta lokual nos mester komprondé ku si un dia nos ke klasifiká pa Gold Cup òf pa un kampionato mundial, Nos mester por recruit hungadónan profesional cu descendencia Rubiano of zowel cu nan a sali fe di Aruba bay Europa pa un miho desaroyo. Vooral den e momentonan cu ta bira mas importante ora nan ta cuminsa hunga djesun contra djesun unda cu e parti tactico ta bira hopi mas importante. Na Aruba dus di nos ta cuminsa cu U cinco, U shete, U nuebe, U djesun unda nan ta hunga veldnan chikito, mita veld. Dus ora bo bai uji stres bai ariba e ta bira veld grandi i unda ku e parti rekonosé situashonnan durante wega, hunga huntu ta bira hopi importante. Marvick, abo ta bo so of bo tin bo hendenan pa reforsá bo den e momentonan di ta un direktor tékniko? Sí, sí, sí. No, mi tin mi staf ku mi. Dus mi tin mi asistent ku ta Reinhard Breinburg, ta un konosido tambe na Aruba i zowel na Hulanda. Mi tin mi keeperstrainer ku ta Lee Quincy, tambe ta bin fi Hulanda. Videoanalist ku ta traha na un club profesional ku ta FC Den Bosch of Top Oss i asina nos tin fisio, team manager, kit manager etcetera etcetera. Dus nos tin un staf, logicamente no un staf mesun uitgebreid den e kaso aki ku Kòrsou of ku paisnan grandi, esei tambe ta algu mi ta kere importante ku Aruba mester sa ku Wak mas leu bo bai den e futbòl e budget ta bira hopi mas grandi, e staf ta bira hopi mas grandi, ta bira mas profeshonal. Hopi di nos en prinsipio ta part-timers, dus nos tur tin un trabou na banda ku ta nos trabou prinsipal i nos ta hasi esaki part-time. Una bes bo bai den e level profeshonal, esei ta full-time job di kada persona ku ta fungi den e staf. E siguiente kompetensianan bo no sa unda ta tuma lugá ainda, e chèns ta grandi ku ta tuma lugá na Aruba, kua ta e Kua ta e teamnan di kua pais lo ta lo ta den e liganan aki? No, korekto. Dus en prinsipe e loting no a tuma lugá ainda. Dus nos no sa ainda unda e weganan ta wòrdu tumá i tampoko presis kontra ken. Dus souiso na momento ku esei sali mi ta kere ta bon pa informá e pueblo esaki tambe pa tòg nan por sigui vòlg nos den e siguiente fase. Bosnan lo duna Kòrsou un doló di kabes djasabra? Sí, sí, sí. Dus nos wak, nos ta lesa riba social media ku bo sa bai hunga suave, purba di no evitá di no lekshoná ningun hungadó. Mi ta kere e ta importante pa sa ku anos mester defendé e bandera di Aruba. Kòrsou ke bai mundial ku un bon resultado, asina nan kambia e gevoel di e último tres partidonan ku nan a pèrdè. Dus nos mester bende nos kuero mas karo ku ta posibel. Lógikamente sin okashoná blesures, pero e ta keda futbòl, dus nos ta bai hasi nos bèst todo por todo pa representá nos bandera manera debe ser. Shownan ta Marvick Bermudez, esey ta e director tecnico di seleccion di Aruba papiando cu nos y nan ta cla djasabra ban apoya Aruba, ban apoya Corsou tambe pasobra nos ta rumannan den Reino y esaki ta un wega amistoso y rumannan Un stadion sold out. Mi no sa si den pasado SDK tabata full, pero esaki a sold out fo'i trempan caba. Y nos ta volg den mundial, nos ta cu Corsou den e wega aki, nos ta dal e shirt blanco pasobra nos ta cu Aruba y cu Corsou. Danki! Esei ta informacionnan cu nos kier a trece pa bo Patrick y pueblo di Aruba. Esaki ta e seleccion di Aruba con prepara nan ta. Nan lo no bende e cuero barata den e wega contra Corsou. Pues pa bo tin informacion con tu cos ta canando y mi kier informa bo mesora tambe cu aki rato prome cu e noticiero termina Patrick lo pasa un entrevista cu diferente hende cu nos a topa riba caya pa nan mes conta bo kico nan ta feel di e presencia di Corsou, seleccion di Corsou Den Mundial 2026. Tur e konan aki ta konan ku nos ta bai pasa aki rato. Patrick lo papia i lo presentá e parti a e sekshon aki ku nos a hasi na Kòrsou. Mi ta huntu ku nos kolega Benny Lee i pa trese tur informashonnan for di Kòrsou. Keda pendiente. Nos kasnan komersial nos ta gradisí nan mashá pa sostené nos tambe. CTB na Kòrsou. Acoya y tambe nos otro casnan comercial na Aruba cu bo por a mira riba e videonan cu ta sostene nos den cada biahe cu nos haci den exterior y na Aruba tambe pa cu e ambiente di e Mundial 2026. Patrick danki, bai poco poco. Danki Speed Andrade for di Acoya Corsou cu un cobertura amplio paso Benny ke men mas largo haci aire na mi no Benny dos minutos. Pero ban sigui cu e informenan aki na Aruba. Riba e pantaya bo ta mira Ronella Cruz, Minister Wendrick Cecilia, hunto cu e señor Laclay, presidente di AVB. Ayera Aruba Tourism Authority a ricibi e jerseynan di Aruba cu ata a patrocina y den e caso aki AVB Hunto cu un delegacion di Aruba lo ta awe na Corsou, a lo biaha pa Corsou entre ayera, awe of mañan pa presencia e wega di Aruba cu Corsou mañan. Orguyosamente Aruba Tourism Authority a sostene e proyecto aki den forma di e jerseynan color blauw y geel di e ekipo nacional di Aruba cu lo enfrenta e ekipo nacional di Corsou den un stadion manera Speed a bisa ta asina pa prome biaha den historia, pero sino di ho, despues di hopi aña un SDK Sold out. Ni ni Speed ku mi kolega Benny no por haña ni badge di prensa pa bai paden pasobra e ta sold out. Nos mester a kumpra ticket di otro hende, ma nos ta di vragen aanbod di flip flop asina aki, nos mester a kumpra ticket pa nos por drenta paden pa por mira e wega. Nos a komprende ku Minister Wendrick Cecilia a bai Kòrsou pa presensiá, pa pa atendé reunionnan i presensiá e wega mañan i m'a komprendé ma e konfirmashon ku Minister di Deporte di Aruba, señora Gerlien Croes, a biaha awe pa Boneiru pa Olimpiada Eskolar i mañan e lo ta biahando spera ku ta ku avion komersial e biaha aki, e ta biaha di Boneiru pa Kòrsou pa atendé e wega di Aruba ku Kòrsou. Ke lo tin dos minister di Aruba presente den stadion na Kòrsou pa sostené e ekipo nashonal di rugby. Mi ta imaginá mi ku si Randolph Laclay di AVB tambe lo ta presente pa mira e wega. I klaro e jerseynan pa esnan ku ta bai sostené, esnan ku ke kumpra òf esnan ku ta bai bistié òf nan mes ku ta bai hunga kuné pa asina Aruba topa Kòrsou. Esaki ta bai tuma lugar mañan i Speed huntu ku Benny lo ta presente i djaluna nos lo tin kobertura atrobe for di Kòrsou den temponan normal. A bira un or mas 41 minuut, mi tin ku informa bo tambe, um, mi a bisa bosnan awor, polisnan ta druk bezig ku e kaso di um, bringamento di mucha muhernan, tres detenshon mas uh, a kai, pues e kaso aki ta hañando un rabo masha liher i shèrshnan a aktua mesora i komo tal um, e, mira, e, e Nan a detene nan mesora, ta bin naba un poko detaye, mi ta mira mi koleganan ta bezig, ta trata aki di e tres mucha muhernan deteni di fam B, Bravo, B, naci na Aruba di dieseis aña, imagina bo, dieseis aña, un mucha muher fam T, Tango, esey ta di dieshete aña di edad, y e otro hende muher tambe di fam A, di diesocho aña di edat. Keme un mucha muhé di dieseis, un di diesshete, un di diesocho. I polis ta manda bisa den un mensahe kla i raspá ku nan no ta tolerá tipo di aktonan di agreshon i ta kontra lei i nan lo sigui kombatí esakinan pa un mihó bienestar pa nos komunidat. Pues, si bo ta kere ku abo ta bai sera gèng, bai bringa den grupo, anto filma, hasi un, no, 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 pone riba Facebook ku kiko, bo ta bai será. Anto laga mi nabo un tip komo yu i polis, ora nan detené bo djabièrnè asina aki, Mal kos ruman, pasobra ta benta bo den sèl, ta djabièrnè tres or, un tin verhoor mak, men nan ta druk bezig, ta bai djaluna ku Dios ke, bo ta un chèns pa papia ku reshèrshe. Ke men sigur sigur poko mucha yòn ta bai drumi e fin di siman aki di flip flop, ora ku tur hende ta ta riba Mike Towers ku ku esun awe Dred Dred Marai, Abo ta drumi riba beton. Anto bo ta kanta no, Tu sin mi, tananananana, pero riba bo kama di beton, ke djaka ku kakalaka ta pasa manera un pusta pusta bou banda di bo, vrum vrum vrum, anto bo tin ku bati bisa awa awa, pa bo ser konosí ku e realidat. Pasobra mi a bisa e koni ku ta pasa spil di nos komunidat, pero si bo haña edukashon na kas, Abo no a komprondé ku den bida kos no ta traha asina. Si un hende tin problema ku otro, bo tin un outoridat, bo ta entrega un keho, outoridat ta hèndel. P'esei sosiedat ta apoderá un grupo di hende, nos yama nan polis, nos ta arma nan ku arma di kandela, duna nan poder pa por aktua, pa nan por investigá i tuma akshon. I un hues ta kondená. No ta eksistí den un pais normal i sibilisá ku hende ta haña problema ku otro, nan ta tuma lei den nan mes man, nan mes ta polis, nan mes ta fiskal i nan mes ta hues. E no ta funshoná. Anto yori si bo no a siña esei na skol òf bo no a keda sufisiente aña na skol pa bo bai un edukashon na drechi, anto yori hustisia mester tuma over i laga bo sinti e peso di lei. Pasobra esaki mester ta un Akshon preventivo tambe pa otronan ku ta bringa den nan kabes, ku nan ta bai tuma lei den nan meun man, sera gèng bai bati mucha muhernan yòn den nan kas, film'é pa humi'é, mañan bo nan ta tent'é na skol etsetera. E koki tin un ripple effect hopi grandi. Pues ban mira den ki direkshon esaki ta bai. Ya ta sinku detenshon kaba den e meun kaso di Partimento di sla aki entre un mi no sa kua ta e prome bario i despues na Sero Patrishi. Mientras tanto un rato pasá tin un hende bai kome hamburger òf un pan ku galiña na Wendy's pero e no a logra kome. E no a logra kome pasobra ora e ta para den fila na Wendy's pa buska su Special di Wendy's, el haña bishita inesperá di poko hòmber ku a yega nan ku no ta kòki di Wendy's, sino ta arestatie-team di polis. Ke men den e drive-thru di Wendy's a kura kabay, nan a yega, Politie! Bafa e outo! Bafa e outo! Tapa kara i a transportá e detenido of detenidonan, nos no tin confirmacion ta cuanto, pero segun mi e asina a tey ta traha, nan ta core cu e auto dilanti, nan ta bin bo dilanti y bo tras, abo no sa cu ta polis nan ta, nan ta laga bo yega na na bo fila, cla bo bay paga bo pan cu galiña, cu bo coca cola, cu bo batata, e biaha aki Wendy's a añadi un Artíkulo èkstra den nan kombo, un detenshon mesora di e tim di aresto i ora ku ta arestá si tim ta bai detené un persona ta pasobra tin sospecho ku e persona aki ta armá òf violento òf peligroso. I den e kaso ku arestá si tim algun minüt pasá miéntras Piet tabata live for di Kòrsou a realisá un detenshon relámpago a la pelíkula na Wendy's ku raka bai i Nos wowonan riba kaya ku ta nos pueblo ku ta sostené nos i ku ta kere den bintikuater ora i ta manda e videonan mesora basora pa asina nos kompartí ku e komunidat di Aruba miéntras ku nos ta pendiente nos tuma kontakto kaba ku vosero di polis pa buska mas informashon riba e detenshon aki ku a tuma lugar un rato pasá na Cura Cabay. Tin un or mas 47 minuut, esei lo exacto, duna bo fina cortesia di Colombian Emeralds. Nos ta duna e pase hoki pa nos coleganan na Hulanda un rato, caminda cu señor Godfried Adem a conversa cu Jennifer Arends Reyes. Manera bo sa, tin reunionnan interparlamentario tumando lugar na Hulanda, nan yama e EPCO, y den e caso aki el a conversa cu e lider di fraccion di avp pa puntra su opinion con e reunionnan a bay di EPCO ayera. Aruba werkt doelgericht aan een moderne, duurzame en financieel sterke samenleving. De afgelopen jaren hebben wij belangrijke stappen gezet op het gebied van financieel herstel. Economisch. Sí, nos ta hopi satisfecho con el a bay. Nos haña presentacionnan di tur e, bo ta bisa, islan tambe y tambe Hulanda. Pa loke ta trata Aruba, mi persona a duna e presentacion con e desaroyonan ta na Aruba, vooral na e aspecto financiero. Nos a pone hopi enfasis riba esaki cu ta bayendo sumamente bon. Tambe tur e proyectonan cu nos tin di e parti di enseñansa, di e parti di vivienda, infrastructura, di e parti di gezondheidszorg, Salubridad, kimen tin diferente aspecto cu nos a toca riba dje y sigur mi ta kier tawata tin gran interes pa locual ta trata e desaroyonan na Aruba tambe y mi ta kier cu mi ta hopi contento tambe cu el bay sumamente bon, e esfera ta positivo, e coleganan tambe ta positivo cu otro, e manera cu ta anda cu otro, dus mi ta kier ta bay ta un bon IPCO sigur cu si. Con e continuacion lo bay ta pa e dianan cu ta continua? Sí, nos schedule ta basta pisá. Ora kinan nos tin werkbezoeken den bus, nos ta bai diferente kaminda, anto despues nos ta bai sigui ori mañan ku full un programa atrobe di debate i tambe seshonnan ku ta bai tin. Masha danki pa e momento aki. Masha danki. Aparte di partido avp, partido Futuro tambe ta presente na Hulanda. Kon a bai ku Epco den nan wowo, den nan bista? Awe ta hopi bon, awe ta prome dia di IPCO. Toevallig ayera nos ta papiando over di colaboracion, deficit cu tin den Reino. Nos ta papia di esey ayera den tripartie. Y mi a trece ta dilanti cu nos no tin cu papia di igualidad, nos tin cu papia di equidad. Pasobra bo no por trece e paisnan den Reino hunto cada bes cu nos ta papiando di igualidad. Pasobra con por bay bin Un pais tin hopi mas ke otro of ta mas desaroyá ke otro. Anto awe esei ta e punto ku a wòrdu gestrès tambe riba dje, ku nos tin ku stòp di trata tur hende mesun kos. No por duna tur hende un trapi anto bisa ku okey tur hende ta igual, pasobra si bo ta mas largo ku mi bo ta bai subi mas ariba ku mi. Dus nos ta papia over di ekidat. Kon nos por ekipá kada pais den Reino pa asina nos tur wòrdu tratá igual, anto por tin e mesun posishon, e startpositie ku nos tin. Dus esei ta e promé dia di ku nos tabata tin awe den IPCO. Mientras tanto e fraccion di Partido Patriotico Arubano, PPA, Edward Pieters tambe ta na Hulanda y a manda nos su prome reaccion despues di a sali di un reunion basta largo interparlamentario hunto cu Hulanda, Sint Maarten, Corsou y Aruba. Bon, awe bai hopi bon. Nos a trata, en todo caso, awe nos a haña un presentacion di e grupo di experto cu ta traha riba e democratisch deficit, democratisch tekort. Esei a bai hopi bon. Nan a presenta con nan trabou ta bai ta, kiko ta e investigashon, análisis preliminar ku nan a hasi, kon nan werkwijze, dus kon nan ta bai hinka esaki den otro. Laga mi para ketu rap, nos tin ku bai. Democratisch deficit ta algu ku nos semper, desde diesnuebe sinkuenta i sinkuenta i kuatro bin ariba mester a traha riba djel, pero awor yega e momento pa hasié, nos ta hopi mas serka di kas. I akinan nos ta papiando di sinku dimenshon, un di dimenshonnan ku ta hopi importante ku ta e parti di kapasidat. Pakiko? Pasobra einan ta bai bin nos mester bai pone e medionan disponibel pa por fin nos tin un ekidat, no igualdat, pero ekidat denter di Reino Hulandes. Kaminda ku si ami no ta, ban bisa Aruba, ta sierto, ta tin sierto limitashonnan òf tin sierto kapasidat, anto e ora semper nos mester perkurá pa traha na e kapasidat ei pa nos mester tin e mesun bos den Reino Hulandes. Pues un reunion hopi bon. Aruba, nos ta bezig kinan trahando duru pa nos, pa Aruba, pa miho Reino Hulandes, pasobra PPA ta kere den e union. Union na Aruba, pero tambe union den Reino Hulandes. Anushka Biekman ta e presidente di e Komishon di Relashonnan den Reino, voorzitter di Koninkrijksrelaties, i e tambe nos kolega Godfried Adem a haña un impreshon for dje banda di Hulanda e ori Kon nan a eksperensiá e reunion ku e delegashon di Aruba? Het IPCO is daar natuurlijk al een voorbeeld van, dat je echt met de vier landen in overleg bent, in gesprek treedt. Nu volgens het nieuwe model van mevrouw Westcott Williams, hè, volgens het paper, dan nu ook een andere werkwijze hebt, waarbij er hoofd, een hoofdthema is en twee subthema's. Dus dat is ontzettend belangrijk. En daarnaast binnen de commissie dat de woordvoerders er continu op wijzen dat zij ook bij hun collega-woordvoerders in de andere commissies, zoals sociale zaken, zoals uh, uh, buitenlandse zaken, infra, et cetera, uh, hen wijzen op het belang van de vier eilanden. Nou ja, sowieso uh, ben ik als voorzitter natuurlijk niet inhoudelijk verantwoordelijk. Uh, uh, daar hebben we gewoon onze woordvoerder voor, Hira Dijk. Zij is namens D66 ook de woordvoerder op koninkrijksrelaties. Dus ik denk dat die vraag iets gepaster is om bij haar neer te leggen. Maar wat ik zelf wel heel belangrijk vind, is binnen een familie. Hè, u weet zelf hoe de familiedynamieken soms gaan. Heb je goede en heb je slechte tijden. En volgens mij is het heel belangrijk om met elkaar in verbinding te blijven staan en met elkaar dus het goede gesprek aan te gaan. En daarom vind ik het ook heel mooi en ben ik heel blij dat de staatssecretaris Erik van der Burg heeft aangegeven dat hij tijdens het IPCO informeel met de delegaties in gesprek wilt gaan, ook over samenwerking. Ta un ora mas 53 minuut, esei pues tabata e reunionnan ku a tuma lugar ayera tardi awe den oran di mainta einan na Den Haag, Hulanda, den Parlamento, Tweede Kamer di Hulanda i einan e delegashon di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i di Hulanda parlamentarionan a topa otro i a repasá un kantidat di tópiko. Djaluna den nos informenan nos lo tin mas detaye for di Den Haag, Hulanda. Mientrastanto den Antisipashon boso ta un par di dia mas pa Dia di Tata, Gloria ta informá bo ku entretanto nan menú speshalmente pa Dia di Tata pa Olive Garden i PF Chang ta konosí. Kiko nos por spera hermano? Bon tardi. Patrick, bon tardi, bon tardi. Sí, manera Patrick a menshoná kaba, nos ta den e luna eigenlijk di yüni, ku ta e luna di tata, ke men na Gloria nos ta selebrando no solamente Dia di Tata, ku ta basta serka, pero tambe henter e luna. Dus nos tin e menu di PF Chang's i Olive Garden ku ta disponibel pa henter e luna di di yüni. I apart di esaki, ya, pa mi menshoná un tiki detayes, e ta un three course menu i di kada un di PF Chang's i Olive Garden tur dos ta sesenta dòler pa persona i e ta inkluí un welcome drink. Bo ta haya three course menu, bo ta haya bo appetizer, bo main course, bo kuminda. Bo plato fuerte y bo dessert. Y esaki ta pa 60 dollar pa persona. Anto bra mi tin cu recorda cu PF Chang's nos tin e menu nobo, kier men tin algun items tambe di e menu nobo cu ta inclui den e special aki di Dia di Tata. E ta keda te full juni? Corecto. Dus despues Dia di Tata Si, corecto. En bes di nos haci e Dia di Tata so, cu ta e djadomingo, nos a cuminsa cu ne caba e ta disponibel for di dia un di juni, cu ta bay te fin di yüni y esaki tambe hunto cu nos campaña tambe di Dia di Tata. Kier men tur tur cos di tata ta luna di tata na na Gloria cu ta yüni completo te fin di yüni nos tin e menunan di PF Chang's Olive Garden y e campaña mescos cu nos a saca ayer e ganador tambe di Dia di Mama nos tin e Dia di Tata cu a cuminsa dia un di yüni cu ta bay te fin di yüni tambe. A comprende cu mañan djasabra tambe bos ta basta druk. Mañan tin wega. Curaçao cu Aruba. Korektamente, si. Mañana nos tin e partido amistoso di Aruba ku Kòrsou, ku ta bai tuma lugar na Kòrsou. Esaki ta e último tambe partido di Kòrsou promé ku e bai mundial. Dus nos ta presentando esaki tambe na Gloria. Ocho or. Den IMAX, si, for di ocho or, si, korektamente. Kuantu pa entrada? Dies florin. I bo tene bo dilanti, ma Nico ta den stadion Sí, mes bo ta. korekto. Si, pasobra ta den IMAX, kier men bo tin e pantaya mas grandi, e sonido. Kier men nos ta invita un i tur bin apoya selekshon di Aruba i di Kòrsou tambe. Mi sa ku tin fanatikada arubiano ku ta apoya Kòrsou i tambe. Pero Hopi hende kier ta ei, pero no tin kupo den avion, ma komo Korekto. tur kupo Den ta yen. avion i den stadion tampoko, Den pasobra stadion ta komprende ku ta uitverkocht. sold out. Sí. Kier men mas serka ku por yega ta na Gloria, ku ta e stul i e pantaya i e sonido tambe. Kier men nos ta invita un i tur pa mañan ocho or ku ta e kick off. Julio, hopi danki pa bo bishita. Sigur ku si, thank you. Julio Rincon di Gloria ta informa nos riba nan kampaña di Dia di Tata i e preparashonnan pa mañan djasabra ocho or di anochi den IMAX ora ku nan lo presenta, retransmiti e wega di futbòl amistoso pero e ultimo wega di e ekipo nashonal di Kòrsou na kas na Kòrsou ku lo hunga kontra e ekipo di Aruba. Ke men keda bo pendiente pa esei. Mientras tanto mi ke informa bo ku Fruteria Virgilio, Fruteria Santo Domingo, sorry, Fruteria Santo Domingo ta informa bo ku nan tin e awakatinan. Nan a yega. Un tempo nan ta spera riba dje, pero awor nan tene fresco fresco Tres awakati pa dies florin. Tres awakati pa dies florin. No tin niun kaminda na Aruba mas barata ku na Fruteria Santo Domingo. Ta keda serka di e Hospital Bieu aki na Playa. Pasa serka nan, pasa lihé pero. Tin basta, pero e por caba. Ke men, si bo ta buscando awacati fresco fresco, cabi yega di San Domingo, pasa na Fruteria Santo Domingo, tres awacati pa solamente dies florin. Esey ta e special cu tin riba e parti aki di e awacatinan di Santo Domingo. Um, Prome ku mi bai, mi ke informá bo tambe mesora ku awe ta tuma lugar e prome anochi di e konsierto di e festival di Flip Flop. Awe lo tin Dread Marai i diferente otro bandanan. Segun mi awe tin Buleria, tin varios DJ, etcetera. Mañan tin Mike Towers i Machel Montano i tambe varios otro DJ, etcetera. Pero loke tin special entre awe i mañan ku nan e Flip Flop manera bo sa ta e evento di Chill y Balashi y awe y mañan a pone un special di happy hour. Si bo yega entre seis or di atardi mane porta habri te cu ocho or di anochi bo ta bay haña bucket di Chill y Balashi na solamente cuarenta florin. Pero e ta caba ocho or, despues di ocho or e ta bira cincuenta florin. Eigenlijk, y si bo cumpra un cerveza dies florin, ke men, si bo cumpra bucket, semper ta cumbini bo. Pero Alá tabata presente mirando e preparacionnan pa Flip Flop awe nochi y ta conta nos mas. Adelante Alá. Danki Patrick p'e pase. Djabièrnè a yega. Sege men promé dia di Flip Flop tambe a yega. Asina ta ku Keda pendiente pasobra Flip Flop apesar ku e artistanan internashonal manera Dread Mar Eye, nos ta bai tin Mike Towers, nos ta bai tin Machel Montano, nos tin nos bandanan lokal, nos ta bai tin nos DJnan lokal, pero ainda tin kos mas. Kiko tin mas? Happy Hour di seis pa ocho. Bo por mix si bo kier bo chel ku bo balashi tapa kora of bo por dal e full of chel so. O ta pa kuraso o por bo mekse kon ku bo kier, pero seis pa ocho pa solamente kuarenta florin bo ta haye aki na Flip Flop pasobra tin un happy hour puntual. Seis pa ocho, ocho or e ta stop. Asina ta bin dal bo bucket di kuarenta florin solamente aki na Flip Flop. E ta konta di awe i mañan. Asina nos ta warda bo happy hour nashonal pasobra kuarenta florin so bo ta haya bo bucket pa bo mekse tres tres pasobra bo ta haya seis den dje. Kla bo ta. Flip flop, basilá, awe djabièrna, mañan djasabra happy hour kuarenta florin pa bo bucket aki na mes na Flip Flop. Nos ta warda bo. Kla ta, nos ta warda bo. Bo bucket. Yega pidi pa bo bucket. Fe trempan prome ku porta habri seis or ya nan ta prepara bo bucket kaba ku ijs i um, e, e, e ke serbes. Pasobra bo pidi of seis chil of bo pidi seis balashi of bo pidi tres chil, tres balashi of dos chil, kuater balashi of kuater bala of kuater balashi, un chil. Abo ta disidí. E mix entre chel ku balashi entre seis or ku ocho or lo tin special awe pa happy hour. Nos tin e parti final di nos informenan tambe pa awe djabièrnè. Pero promé ku mi bai mi ke bisa bo, mi tin dos kos pa avisa bo. Mi kolega Maritza Faro Maduro a kaba di yega dos minüt pasá na korte. I esei ta no ta bai tin un tratamentu di un kaso inhoudelijk, Pero awe tin un caso pro forma cu mi ta sigur bo ta interesa pa sa aki rato despues di enfoke ora cu nos trece e informacion aki pa bo cu un poco mas detaye di e investigacion andando riba e mucha homber dominicano cu a mata su mesun tanta of mama, pasobra esun a crie aki na Aruba algun luna pasa. Nos ta pendiente at least por un poco imagen ori e nos colega Maritza ta na corte caba y ta informando nos cu dentro di algun minuut e caso aki lo inicia y ta un caso hopi lamentabel y cu tin hopi atencion di Aruba y Republica Dominicana riba dje ke men nos ta bay keda pendiente ora cu e Maritza sali ki rato e lo manda un raportahe bibo pa asina conta comunidad di Aruba di e e tratamento di e caso pro forma, pro forma ke men nan no ta bay den detaye ainda di tur. tur asuntu, pero nan ta kuminsá e fiskal tin ku bisa kiko tin kaba i hues tin pregunta na e na e sospechoso etcetera te ora ku yega pa un otro fecha pa tratamentu ta bai puntra ora den pro forma e hues ta puntra e abogado bo mester mas tempu bo bo tin hende pa skucha testigo mesun pregunta ta bai pa e fiskal di ministerio públiko i na final si tur kos ta okey hues ta pone un fecha pa tratamentu di e kaso. Hopi biaha tin biaha nan ta pidi pa un investigashon sikiatriko òf sikológiko òf otro investigashonnan ku falta. Tur esei ta parti di e e parti ku awe nos lo skucha mas ora ke kaba ki un mei ora 45 minüt. Na e parti final di nos informenan mi ta gradisí bo pa bo sintonia awe djabièrnè i mi ta deseá bo un bon i felis fin di siman. Hopi aktividat awe i mañan anochi na Flip Flop. Ke men evitá si bo no ta bai na Flip Flop por ta evitá di pasa e kaminda di kon ta yama e Avenida Henny Eman i LG Smith bai abou pasobra bo sa adelantá bo ta bai pega. E kaminda no ta será i Bai trempan bo bai un bon lugar pa bo para, pa bo stashoná bo outo i asina bo por join e evento aki di Flip Flop awe. Ta habri porta seis or, ta kaba trempan, si ku mi un or ta kaba. Mañan ta habri porta seis or i ta kaba dos or òf tres or di mardugá. Si bo no tin bo karchi ainda, bo por bai riba pay dot awe i busk'é Òf bo bai na Citgo Boulevard, Citgo Esseville, òf aki rato na porta tambe na Willekol bo por kumpra karchi i òf si ta karchi bo tin ora bo yega einan bo mester kambi'é pa bo banchi pa asina bo drenta paden. Awe no tin VIP tables, awe tin standing VIP i bo tin general. Mañan djasabra lo tin e mesanan VIP i despues bo tin standing VIP i tambe e karchinan general. Pero promé ku mi bai, i den e ambiente aki di Bisando Bo Yo, mi ta laga bo mira kon Kòrsou ta preparando i kon Kòrsou ta den e e e ambiente total di Blue Wave, e ambiente sin igual, históriko, promé bia ku Kòrsou ta yega mundial i nos tur, Boneiru, Aruba, Saba, Sint Eustatius i Sint Maarten, huntu ku Hulanda ta kontento pa Kòrsou, nos a sinti ku ta nos mes ta den e mundial i mi no por ni imaginá e kurason di e yu di Kòrsou kon duru e ta batiendo kaba den antisipashon di e promé wega ku ta dieskuater di yüni. Mira kon Kòrsou ta preparando pa e Kampionato Mundial di Futbòl FIFA 2026. 24 ora ta na Kòrsou. Na e momentonan aki Aruba nos ta den otro banda. Nos ta den otro banda kaminda ku riba Brionplein ta un lugá di enkuentro, un lugá di ambiente, un lugá di futbòl, un lugá tur na blou. Tur esei ta loke ta e fiebre total di e ola blou na Kòrsou. Bo ta mira kanchanan poni riba Brionplein. Bo ta haya weganan, muchanan ta hunga, e ambiente di futbòl. Na momento ku Kòrsou a klasifiká pa bai mundial a redoblá totalmente entre grandi i chikito. Bo ta mira blou tur kaminda, lus blou, hendenan kanando, ambiente di futbòl, mucha hòmbernan, mucha muhé, mayornan, e ambiente ta total i bintikuater ora ta presente na Kòrsou pa bo tambe sinti kiko nifiká e Blue Wave aki na nos hermana isla, kual tambe nos ta sostené den Mundial 2026. Binticuater ora dot com ta tur kaminda i esei ta e motibo tambe ku awe tabata importante Aruba pa nos subi kaya. Dikon? Pa nos kombersá ku esnan na Kòrsou i sinti kiko nan mes ta bibando ku e presensia di e selekshon di Kòrsou den Mundial 2026. Esaki ta un reportahe kombersando ku diferente hende riba kaya i di e forma aki nan a reakshoná pasobra ademas di esaki ofisinanan di gobièrnu, ofisinanan, negoshinan, tur kos parti paden ta ful dòrná ku blas, ku koló di Kòrsou, ku blas di di bala di futbòl i un kantidat di kos mas pa no papia mes pafó e branding ku tin riba kaya na Kòrsou i anochi e iluminashon ku tambe ta total. Asina e hendenan ku nos a kombersá ku nan kiko ta nan feeling pa ku e presensia di selekshon di Kòrsou den mundial, di e forma aki nan a reakshoná. Mi ta wak Kòrsou. Un poko mas mihó, mas mihó ku tin. Ke sali e promé wega, hinka un gol so, nos ta keda kontentu. Ta felisidat. Felisidat. Ta motibu pa sigui selebrá. Sigui selebrá. Pasobra e gobièrnu ki t'ei pa pa sigui selebrá. Sigui selebrá. Awor ruman, e abo ta wak wega, kon bo ta wak? Kon bo ta, bo a buska bo shirt kaba? Mi ta buskando mi shirt e siman ki. E siman ki? E siman. Bo ta kla pa esei? Nos ta kla p'e. Nos Blue Wave no mester keda kuné. Fecho Randy Martina. Bin ariba. Bin ariba. Pasobra tin hopi mas ta hasi historia pa Kòrsou. Promé ku Kòrsou ta tin e Blue Wave aki. Pa Kòrsou e ta grandi so niun isla manera mas chikí ku Kòrsou un yega mundial. Kòrsou si. Bo ta vòlg bo ta vòlg futbòl normal òf e koke hinká bo den e vibe? No, normal mi sa mi sa puntra, mi sa tende. Mi ta mi ta sigui futbòl ku tur deporte sobrá tambe. Awor ke bo tin un tim nobo pa e Kopia Mundial ku ta Kòrsou. Sigur sigur. Sigur sigur. Kon bo ta wak e wega? Kon. Bon, nan bai ku ku speransa altu paso kampion nos no lo bira. Esei ta realidat. Kampion nos no ta bai bira pero Mas mihó posibel nos tin ku sali fe dje wega ni. Sí, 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 pero con nunca nan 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 un trek mi, ami ta wak personal. Abo ta wak personal? Sí, sí, sí. Bo ta wak futbol? Sí, personal no, na SAK banda mi cas no caminda. Ei nan? Sí, sí, sí. Pero awor ku bo ta den mundial, no ta bisa bo nada? Abo ta di Ruba. Sí, di Ruba. E papia, sí. Ai no, e heeft geen zin. Dikon? No, pasobra e e no ta trek mi no. E no ta trek bo? Sí, pero kera te ku sali riba televishon tambe. Tur hende ta selebrando si. Aruba ta selebrá huntu ku Kòrsou. Ya, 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 si, si, bal la pena, bal la E ta pena algu si. históriko. Bo sa ku Kòrsou ta den mundial si? Si, si, si. I bo no apoyá nan? Sí. Kompleto. Blue Wave. Blue Wave. No, no. ¿Vas a apoyar a Curaçao Sí. en el mundial? Sí. Sí. Cuéntanos, cuéntanos, cuéntanos. No, este es ¿De dónde de eres? trabajo, venezolana. From the they went to my country in Jamaica. That's where I don't follow them. I don't have the time to. But when I, am at work, I get follow up from my co-workers. So you live here, you're on with Curacao this time? Yes, of course. I am in Curacao. Ainda no dikon? Mi no por bai apoyá nan. No, no, pero, pero apoyá nan moralmente. Sí, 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 sigur. Bo tin bo shirt kawa? Sí. Kiko, kiko nifiká Kòrsou den Mundial pa bo komo hende di Kòrsou? Bon, e ta nifiká hopi kos. Mas hopi kos mester ta nifiká pa ami. Bo komprendé? So ya mundo, mundo ta konosé Kòrsou e oi. Ta bon, ta bonito. Ku hopi hende no ta para ketu riba dje. E ta algu históriko, Ke pa nan gana. Nan ta topa un team fuerte si den promé wega. Ya. Ha? P'esei ke men. Pero e bala ta rondó. E bala ta rondó, mene. Unda abo di wak wega? Ami? Na mi kas. Trankil? Si. Pero den un ambiente si. Korekto, pasobra mi mi ta un tipo di persona ku no por ta den hopi hende unda wak wega. Mi ta preferá keda. Konsentrá bo so. Si, si, si. Un kos grandi, un hopi kampion, bunita, grandi, bon. Bon. Na momento ku nan a gana i bai mundial, ki bo a hasi? Bo a wak e wega? Bon, amo, mi a keda na kas mi sta grita mi so, amo, mi a kohe ta un kos grandi, amo. Nunka mi mira un kos asina. Bon, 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 Bal la bon. pena ta na bida pa wak e Bal la kohe. pena, Un bal la biaha pena. ku ta pasa. Ai, ta un bia pa bida, amo. Nunka mas bo lubida, bo nene? Bo por lubida. Nunka mas, nunka mas, nunka mas. I awor Dushi. ki kiko ta bai pasa awor? Bo ta bai wak bo wega? Kon abo ta kere ku mester selebrá i disfrutá e wega? Bon, ami ta bai nun kaminda, no, mi ta. Mi ta na cas mi pero bia trabou nos a nos a uni pone un flanè nan a duna nos a regala un flanè pa nos por bisti hende dia bon bon hopi dushi hopi dushi Bo ta sinti ku Kòrsou ta den ambiente di futbòl? Ambiente grandi bon bon Kòrsou ta tembla di e kos dushi homber dushi. El a hiba Kòrsou No rond mundu rond mundu rond mundu kos grandi homber hopi grandi. Orguyoso. Orguyoso homber homber kampion sa. Tremendo. Bo sa, mi no ta hopi den futbòl, pero e grasia di Dios ku bo por sinti el, anto ku bo ta sinti e piel de gallina, e euforia ku nos tin, mi ta bibando kuné. Anto Dios sigui protehá e yunan aki pa nan por wak. E historia di Goliat ku David. Bo por mira el den e partido di e dieskuater aki. Mi ta bisa bo ku e grasia di Dios David a vense Goliat. Anto bo sa mi no ke pa nan vense e partido di kema e? Alemania. Alemania. Pero sikiera uno uno. Score un gol. Si. score un gol, anto laga Aleman tambe score un gol. Señor tin tur koko dòrna akinan. Sí! Ya, e kosnan aki ta ègt pa nos por sigui bibele. Nos ta hasiele ku hopi grasia, anto mas ainda Kòrsou! E bandera ta ei. Danki. Bon, ami ta bisa bo, ta wak ka wak den nomber di Dios. Basta ku nan hunga e wega manera mester ta, ku nan por gana. Nan, mi ta orguyoso pasobra nan no ta yu Kòrsou. Pasobra mi problema ta ku e yu Kòrsou a kleiner esunnan ku ta biba na Kòrsou, bisa nan gewoon ta bebe ma bòt whisky so nan ta manda nan ta futbolista. Pero bo tin un hoofdklasse si. Bo ta, bo ta, pa mi yu Kòrsou, bo sa ke Hulanda bisa? Hulanda tin, nan tin dos team den mundial. Nan dos no ta di Kòrsou. Tur dos ta di Hulanda. E muchanan a nase na Kòrsou, na Hulanda. Ami ta apoyá niun hende ku no ta yu Kòrsou. Kla. Pasador tur kaminda pa mi. Nan ta papiamentu si. Pero nan no ta yu Kòrsou. Pa hopi di nan, nin papiamentu nan por a papia. Pero bo a nase, e dokumentatie no, ora bo nase na Hulanda no, e dokumentatie di Hulanda bo ta usa. Bo ta ku dokumentatie di di cosa. Ami ta dura ku bosan tur di radio, tur e di radio ku tur e kos ei. Ami no ta apoy'é. Bo no ta apoyá Kòrsou den. No, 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 pasobra nan no ta yu Kòrsou. Anto mi ke pa nan pèrdè. Kla. Mi mensahe bon pa radio hoyer ku tur e ai den, yu yu Kòrsou no ta patriota i kobrá. Bo ta buta makamba ku ta entrenador. Si un gai manda Ken Ward naki tabata bida woki, kaso lo bai den korte. Nan no na aseptá e koi. Kon bo ta kohe un yu Kòrsou bo ta kleinere wak. Anto woki ta mas fásil pa bo yega mundial. Kòrda bo, nan yega mundial, bo sa kantidat di teamnan a bira muchu mas tantu. Ta mas fásil pa nan yega. Kòrda bo, hendenan ke hunga kontra Argentina, sinku pa seis pa nada ke kos nan a pèrdè. I mi mensahe bon pa Radio Hoyer, tur e radionan ku tin na Kòrsou. Ami si no ta sostené e team di Kòrsou, pasobra nan no ta yu Kòrsou. E mama ku e sanger. Tur sanger ta kora. Mi konoce un sanger blanco. No, e no ta stroba nos di traha. Al contrali, tur hende ta uní, kontentu. Tur hende ta purba bisti blou. Asina ta? Asina ta, sí. Kiko abo di wawega bo ta den, bo ta bo ta bo ta volg tur e desaroyonan i ambiente ku tin rond di e Blue Wave? Sí, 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 sí. Bo tin wawega? Sí, mi ta bai wawega. Bo ta prepara pa wawega? Sigur, sigur. Unda bo tin wawega? Unda bo kier wak wega? Kaminda ku mi haña pa bai, kaminda mi yega ku mi por wak-e. Bo ta wak-e? Mi ta wak-e. Ta tur tur ku Kòrsou. Bo ta konsiente si ku e koke hiba Kòrsou leu? Sí, sí. Pa promé bia den historia, sí, sí, sí. Mi ta ègt hopi kontentu ku Kòrsou, Kòrsou ta bai mundial. Sí. Mi ta mi ta contento pasobra tur hende ta bisti na blauw, tur hende contento, bo ta sinti e e ambiente, e entusiasmo. E ban e bandera pa dia dos di juli a sali hopi trempan e biaha aki. Hopi trempan, sí. Kòrsou, mi ta hopi proud di Kòrsou pasobra esei ta un logro hopi hopi grandi pa Kòrsou. Aunke e ekiponan djafo ta hopi duru, juist, pero. Mi tin fe ku Kòrsou lo hasi algu si. Tòg tòg. Dus, Kòrsou ban! Bo ta bibando kuné, bo ta sinti e ambiente, fiesta. Mi kla pa e pa bai wega ku nan. Kla. Sende. Sende. I unda bo ta wak wega? Ami no. Kon ta mihó manera pa wak wega? Ku nos sendenan, rondoná di nos sendenan. Kualkier lugá ku ta bai pas'é, nos ta ei nan. Bo tin bo shirt kaba? Si. Kla kaba? Kla kaba na kas. Bo ta dormi e tur kos? Si, si. Mester, mester. Juist, juist. Kòrsou bai leu? Hopi, hopi mes, hopi mes. Hopi ta grandi? Juist. Mi ta hopi orguyoso. Mi no ta djaki nanan, pero. Bo ta biba, bo kurason ta bati pa Kòrsou? Juist, juist. Hopi great Kòrsou a bai. Di unda bo ta? Ami ta di Haiti. Haiti tambe ta den? Yes, tambe ta den. Bo tin dos shirt pa bisti. Ay! Un aki un aya meneer, bo mes sa. Éxito. Tambe. Asina Kòrsou ta biba? Asina aki, si. Asina aki. Den union. Den union? Korekto. Un ambiente kompleto. Den union nos ta bai hinka tur e golnan. Hopi bo, hopi bo. Unda lo bo wak e wega? Ami lo bai wak e wega na kas mes. Na kas mes? Si. Pa bo grita? Si. Despues di skucha kiko ta e reakshon i kiko ta biba na Kòrsou na e momentonan aki pa ku Mundial i ku presensia di selekshon di Kòrsou. den e World Cup 2026, mi kier a informa bo ku loke bo ta mira tras ta un kopa ku 48 selekshon, diferente pais ta buskando na e momentonan aki. 48 selekshon ta loke tin ta buskando e kopa aki. Kòrsou ta un di e selekshonnan aki i laga nos wak kon kos lo kana próksimamente pa e promé wega kontra kontra un dje timnan di mas fuerte di mundial ku ta Alemania. Nos ta bay keda pendiente, nos ta sigui kombersá ku e pueblo di Kòrsou. Nos lo sigui disfrutá e wikènt aki na Kòrsou den e ambiente, den preparashon pasobra djasabra awo tambe tin wega. Selekshon di Aruba ta topa ku e selekshon di Kòrsou den SDK i bintikuater ora ta presente pa informá bo tambe kiko ta bai ta e desaroyo i e ambiente den SDK. Aruba mientrastanto no lubidá ariba Wendy's. Kòrda ku Wendy's ta habri shetor di mainta i bo desayuno ta kla pa bo bai trabou. Pasa na e drive-thru òf bin sinta kome bo desayuno na un di e Wendy'snan. Durante dia o merdia tambe yega dal bo sandwich, dal bo galiña, bo salada, bo baked potato te ku un nor di mardugá pasobra e drive-thru tambe ta keda habrí i ta sera te un nor di mardugá. Esei ta Wendy's. Shownan kòrta riba PKF. Kon por laga PKF? Bo ta bezig ta bai habri un negoshi, bo mester konseho, bo mester hende pa handle tur kos pa bo di e buki, loke ta e parti fiskal etsetera, pa bo haña problema ku impuesto òf ya bo tin negoshi anto bo haya algun kos di departamento di impuesto ku a spanta bo, bai seka PKF. Bou di un dak Tur profeshonal t'ei pa duna konseho, pa sera buki, pa handle bo finansas pa bo i asina abo tin espasio pa konsentrá i sigui ariba loke ta bo negoshi su éksito. Esei ta PKF. Dos ochenta sero nuebe nobenta. Anto nos amigo Alex Lambrines ta manda un mensahe pa henter e pueblo ku awor aki e ta bèk. E ta bek anto dilanti Bushiri Hotel bo ta haye den ora djatardi te ku anochi. Asina ta nos ta warda bo i si bo ke sa unda su location ta, 747 si, 747 71 76 dieseis, 747 76 dieseis, esei ta e hotdog kargá kargá di Alex Lambrinos ku ta warda riba bo aya na Bushiri Hotel. Pero, si bo ke sa unda e ta ke no ta einan e momento ei, yam'é den ora di atardi pa nochi, 747 76 dieseis. E mihó hotdog, e hotdog di mas dushi, ta e hotdog di Alex Lambrinos. Tambe. Vrolijk Enterprises, mi amigo Roman ta kla pa drecha bo airco di auto. No haya mal beis coriendo den solo riba bou cu bo auto anto yega cas cu mal beis. No! Bay seca mi amigo Roman Vrolijk di Vrolijk Enterprises pa asina bo drecha bo airco di auto. Tuma contacto cu nan 741 28 31, 741 28 31 y kla bo ta bo airco Ta wòrdu drechá. Di mainta pa tardi bo ta haya bo outo i bo outo no ta keda drumi seka nos. Tambe probechá pa loke ta e parti di e kachónan ku mester wòrdu sterilisá. P'esei mi kier a informá bo ku Luna Foundation i demas partnernan lo t'ei fo'i dia diesinco, dieseis, diesshete, diesocho i diesnuebe na Graf van Zinzendorf School. Aha, bo por hiba bo maskota di shetor di mainta pa nuebor of hasi un afsprak tambe, paso asta buska nan bo busk'é. 740 0770 WhatsApp bo tin ku WhatsApp 740 0770. Probechá ku e kampaña aki. Anto Oxi Plus, Oxi Plus t'ei pa bo. Sí, Oxi Plus ta e kampaña di Dia di Tata, kaminda ku abo por haya chèns di gana un barbecue pit, un barbecue pit ku Oxi Plus. Barbecue pit ku Oxi Plus, esei ta loke bo por gana. Kumpr'é na Botica Santa Cruz, haya extra sample tambe. Sí, un, un, un pildo prepará pa cuida bo, pa bo colesterol, pa bo sucu. suku etc. Y hopi cos mas. Aruparken ta informa e comunidad di Aruba Aruparken ta informa e comunidad di Aruba cu nan ta abo por ta invita bo pa bo bin bin den centro di Oranjestad pa asina abo por di biaha shop trankil y parkeer bo auto pagando un caminda na un parkeermeter y parando tur caminda den e parkeervak di Aruparken. Bo number ta registra, e tempo t'ey bo por para den Elleboogstraat, den John G. Emastraat, den L. L. Smith Boulevard, den Havenstraat, Wilhelminastraat, tur caminda basta bo number di auto ta paga y bo por haci bo trabounan, tur bo diligencianan trankil sin ningun problema. Esey ta Aruparken. Aruba corda riba SVB su pop-up, si! Departamento di Pension ta informa bo cu no lubida ariba loke ta bira e evento di dia diestres di juni, ocho di mainta pa diesdos or di merdia. SVB Eagle y SVB San Nicolas ta habri pa asina duna bo informacion ariba aplica pa penshun, guia pa download Mi Penshun app, calculator di penshun, guia pa uso di kiosko di SVB, haya bo number di AOV y tur locual bo ke sa di bo AOV y AWW. Tene cuenta tambe pa tur esnan cu ta bay yega na 65 aña, wak pa bo adres ta cuadra cu loke tin na censo, pa ora nan manda e carta pa bo bisa bo Ba gana un premio aki, pasobra bo ta bo ta bai kumsa kobra penshun, e karta ta bai na e adrès ku ta registrá na senso. Asina nan ta traha huntu. P'esei wak pa bo adrès ta korekto. Tambe Lycro Engraving. Lycro Engraving ta kaminda ku abo por yega trankil na Santa Cruz 32 C Unit 4 dilanti Skol San Jose pa asina nan yuda bo ku loke ta e Kelder di bo ser kerí ka bai promé ku bo. Nan ta drech'é kompleto ku marmer etc. Pa no tin kresementu di yerba mahos etc. Laga bo ser kerí deskansá trankil den un lugá nèchi i bon kuidá. Asta e plachi pa pone na e boka dje graf tambe nan ta yuda bo ku nele. Tur esei ta posibel ku Lycro Engraving. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, nos kiosko ta na Dakota. E ta keda nèt nèt, nèt nèt. Pariba di Nagico of Subway na Dakota, pasa bishita nos, nos tin insecticidanan, abo mes por haci e trabou na bo cas. Bin bisa nos kico ta e problema, si ta come hein, si ta frominga, si ta raton, si ta djaca, si ta cacalaca, no ta problema, nos tin tur loke bo mester, bo ta bay haci e trabou abo mes y elimina insectonan cu ta un molester pa bo na bo cas. Y esey ta cu Primito Pest Control, Hunter Security, tin servicio di security pa hotel, pa banco, pa condominium y pa evento. Patrol Services tambe nos tin, Bodyguard Services, K-nine Dog Services. Tuma contacto cu nos na 741 01 55 y cla bo ta. Y corda cu Acoya, Acoya ta e cas di nos Rubianonan na Corsou. Si bo ta bay di vakansi, bo ta bay dal un keiru, n'ta problema, pasobra Acoya t'ey pa bo. Acoya Hotel, net poco pariba ey di Saliña bay bay direccion zuid ey, bo ta bay haye un lugar privá, nechi, ku tin apartamentonan ku pool privá i tambe kambernan di hotèl normal. Si bo ta bai, einan mes tin kushina, einan bo por disfrutá di e pool, bo por disfrutá di e ambiente, show di lus ku awa, tur esei ta optenibel na unda? Na Akoya. Akoya ta e kas di nos rubianonan na Kòrsou i si bo ke pasa un dushi fakansi i sigur i trankil, Akoya ta warda bo pa grandi i chikito. Bishitá Akoya i keda sosegá trankil na Akoya ora bo ta bai Kòrsou. Aruba tambe, bo no mester lubidá ariba loke ta e penshonadonan ku boso dia di kobra e próksimo penshon ta promé di yüli. Esei ta e fecha pa lei. Si e bin promé e ta bon bini. Pero esei ta e fecha ku e dia ei sigur e plaka mester hit bo account. E tambe kòrda ku pelikulanan a kuminsá entrante kuater di yüni, pelikulanan nobo Masters of the Universe i tambe Scary Movie, Backrooms i dia shete di yüni tin F1 na IMAX. Tur esei na Gloria. Pasa bishitá nan. I si bo no a pasa kampion ainda, mi ta invitá bo pasa kampion un ratu. Pargo t'ei, mulato t'ei, picuda t'ei, tuna na mochi, filet di pisca. I tambe piská kòrá di plato. No laga afó e siboyo pika temperá den su bòter. Masha dushi mi e hopi gustá. Tin frio tambe krioyo di lechi pa abo saboriá tambe durante oranan di dia. Djis pasa kumpra, dale di biaha i nan mee den outo segun bo ta move. Esei ta na Kampion Self Service. Futuro pensionado, bo a haya bo carta caba di SVB? Bo ta si aña denter di tres luna y bo tin duda ariba bo pension di biehes? Nos t'ey pa yuda bo! SVB tin un otro pop-up na caminda! Djasabra diestres di yüni di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia na SVB Eagle i San Nicolas. Kon pa apliká pa penshon, kon pa download mi penshon app, kon pa usa e kiosko, haya bo number di AOV i hopi mas. No lubidá di trese un ID válido. Djasabra diestres di yüni di ocho or pa diesdos or di merdia, pop up na SVB Eagle i San Nicolas. Nos ta warda bo! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walking a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa rifer esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori atardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdusor di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel.